Radio Samoa. Tasilima tu amo. Fongamalio Mouto Tashi Asuao il dei fo ivango la woli ma le fa il rubber band di Samoa le pesse wa fa wena tolu manuit ya tonu tala fe ngole le ya mal manu le usau ya anto fa mal timo ya le manu do tele se ivanga da wa manu silang yang I mai le savili il ne ya se toffi le fa ta fitio nga wenga tute ma fa lo filipa e pe nga pa ti ai lo to pa ia ma lo to malo le soi fu manuia ma le langi ma wa mai o le diga ngole so ya fa le tunwa wingo le tap ya le ya vi ele lo fo le tua wa tanto wo de mai le fo ya so lona ton le basino a perila lua filo lima fa po lo to soi fu ma le banto wala fa tanya ilo na lo fa malona le e io lo o a fianisio tanto ton ainga el balanga le malimo leonti le ding fo even tango le top sanga ya e to e sele to e titi ya o no o tanto ma futa I pe ma le to tele ya oni si vo tana te fa longo ye te mi fa pe ni fa mai ya wa ave nga ka le en ku wa ka fa le ya te le lo pe sa na tana le o ya fa ma lo antu le tanga ya te ma le to ba tanga me le down and le la si ri before you stimulate ma antu le wa tanto fa ti le to ona fonga bua ma le porkalame nei o le auli ma fonga bua se I ulieli tulai fa I le fia na nei ma se lunga le ola tele yo le au ngana fa I Sofia tama avanta le sawa ya o le aso fo le dei lo ai pe fa pe I mai pa la yo pa o la ta vale la le wingol dantana ai tu fa fo se a fa yo nei le pa la yo pa o la ta vale o le no winga ya e tu le ai e tu fa fo se ya wala mo le pa o la ta vale ya pe ama le lima mita se ya va tala ma san yele me fero tu wa le mai mo ma le fa fo ma ya o na pa ya le tua o lo tau suina le pa vai o le online tono so se fanta fa te langa ma lo le talo ma no foi le on sa to ma tina ma tu pa nga ma san yele radio Samoa ya Michel por la mene o le o le ma fonga mo ya ma lo le so I fu manu ya o ma I to wa inu atu fuana au
Yo o le meta wale da ole. Ua dinga. Ai angalo fo. Ia. Kangoi tapo le fo ile. Ia. Ia wangi e kango turipo voila aungi. Kia waka ko vala istemi la tomai. Ia ai tano fantu ia tu tamamu tina ma. Tu audisi fo le dai. Wa sauri balanga I Samoa I le fai ungo le riva yaso. Ia manu ia tele to inteli wantu ia inga ma fanda walo family. Bai. Ia fefe o le tantu te mafutai nei lisi ono masina Samoa e ka fia pia o ko ia ka fia au le leia pia o ko. Ia le malo siriru. Ia o lisi nai na la usu le tai ona lila. Aba fu ia le au dantu le fana. Le sonna file na amatali ai le porklame o le Polyfest lua filo lima. E pere iei le tauvanga tautalanga a le whanawa onga. O lela ea fo o te vai e tuile ni vaenga o lawo. O le tauvanga tautalanga lea pei o na whaanga solo I le nei fo I aso tofi. O le aso tofi le o tātou iei. Ua mawai atu le aso ana nafi. Isi o wawai atu I le polo kalambe le dei o le aso tofi. O le aso tolu o le masino amperila. Ia lana amantaili e afole I tai ona lila tātou tautalanga. Ia anu atu ai lava le senga sfulu ma le tolu. Ia se so atu ai ma le senga sfulu ma le lua o le wate al sfulu ma le lua. Ia lona winga o lai wa saudi atu ia le tauvanga tautalanga le saunia. O le toinga tauvanga fui le na vantu lava le utala. Ia pe lua e pe 4 minute le avantu fui le whana ue mafo fawai. Ia po le ala na la tautalanga o le a wha ngai nai. Ia le unutala lea o le a awinatu. A whala o le se fulu ma le lua. O le wha ape mai e lunga ia o le teimina. E whaia I le tātou tauvanga le da. I le a ouni le I lava tusale o le afo le tasi. O le wha I loa mai le porkalam. O le teimina o le launga tongi. Ia e whai loa umalawa sui I tauvanga. Ia malawina tongi o whai unga o le tauvanga. Ia mantale le senga sifulu ma le lua. Ia wha solo ne ai le senga sifulu ma le tolu. Ia ma tautalanga le saunia. O le a tau au ina whai longa e whaia le asto nai. A sau nei alona wingala. Ia e le tufa ina I le so whai longa le whanau. Lea o le a lautongia. Mai le aso nafi se o lia mai le so. Lona winga le vuta a tufa tasi uman launga tongi I le asto nai a sau nei. Ia? Ona tātou se atu lole I le aso pito I sili ona to tele. O lewa whai o lanto wa solivi. Ia o nisi foi. Ia nai wha moe foi le e whai le wha noi. E peo le wha noi e le se utama foi le. Excuse me, boss. Kurgana pule. Yes, Johnny. What happened? You all right? Ava mergala Johnny. Yes, boss. My car is passed away. Wa mergala Johnny. Ua fiu e whao na ranga wale kaya. Ia ua leona. Fiu e ma fau. Po le arko I ngā upu e whai le peo le ta vale. Ia wha maila mergala Johnny. Boss. Sorry, my car is passed away. Lono winga ua pe le ta vale Johnny. Talu e le tuli antu e matua e anu I le aonga. Ia e wantu alu pere mapu. Sione, ia a walto I whaia le dame e lesi me leili na mea mo lo wola, tupu wa, ia po lo wola, whaifo. Ioi, he walawa ngā ika, ia la sanga ika o re ki mure mea. O la so antai o la tāle vanu le wei wha moe amatalia helpo le kalambe, mo wha whiwhianga I le aso antai au. O le aso fuwaile, a matal sa minga lo tu la fol fitu le tai au. O lewe yere wha moe, o le tau le vanu tai lusful minute, o wha whiwhianga whana wa aonga, mua, Kelston Boys High. I la tau nai tala malai le aso antai au. O le so o tuai le ma Liston College, so o tuai ma Auckland Grammar School, St. Peter's, Sacred Heart, St. Paul's, di la sao le afol se fulu, ma le toi 5 minute le tulai sfulu tasi le tai au, o le a whaafia I le aonga a Dilworth School. I le luas fulu minute te ail se fulu ma le tasi, o le a whaia I le mano longa. Ona toi talima ia le toi 5 minute le tulai, e se fulu ma le lua I le aso antai au.
o le taimilea moa onga na o tamaitai e iai. Mua, talamalai ai Calston Girls College. So on tuai ma le whaafiafianga Macaulay High School i le luas fulumiru te ai ia le se fululua i le wauli. O le kwanta le tasi St. Dominic's College. O le sfulu te ai le tasi St. Mary's College. St. Cuthbert's College i le 5 minute te ai le afo le tasi. Bernardine College i le tatonu o le tulai lua i le wauli a tau. Solo tuai le Auckland Girls Grammar School i le luas fulima minute te ai le tulai lua. Ona tawalunga fo i leo le poloka e le Epsom Girls Grammar School. Whaia le mano longa le titi o le utawa i tui le kwanta te ai le tolua nga i le kwanta i le wha o lo winga afa i tulai le la afa i sinakoma tai au. Ona wha wau leo wha a fiafianga o onga i e muli le aso an tai au. O onga o lea e tu fantasi ai ia le tu pa o li, ma le tu pa o tamaitai. Lea la iei ia Massey High School, Aurere College, Tangaroa College, o ne Hanga High School, ia ma Waitakere College. O le mai tau atu i, e o lava le tātou whamu moe, ia pe tusa lea o le tu lai ono i le fiafia antai au lona winga, e ma kwa le aso antai au, ia fua le iai lau tāpenanga, ia misi lewa pea o nau i le polokalambia au lua matua e a ngai atu le whamoe moe a toai ia mahalo ma whanau. I le aso to nai aso nei, ia o lea talamalai ai, ia lea o ngā James Cook High School, o na so on tuai lea ma Rutherford College, One Tree Hill College, Otahuhu College, Henderson High School, Avondale College, ia whapefoi ia Sir Edmund Hillary Collegiate. O na whaiele o sina mana o longa pupo le tai ape tusa o le lusful meru te alisful tasi le tai o la sto nai. O na whaawau tulea Southern Cross Campus, Tamaki College, Manurewa High School, Alfriston College, Mangere College, o Mount Albert Grammar School, Mount Roscoe Grammar School, ia ai tawa lunga whaafiafianga i le sto nai, ale whanau onga e Papa Toi Toi High School. I ene wha moe whapelea e mai i le tela i titi o le tolu lea wole la sto nai. O na whaia i leo le mano longa pupu. I ene wha moe a tali tu lai whae le fiafi o la sto nai a Sunday. O na longo lo leo le pa ia mano lea tiro o i le lau ngā tongi po o ai lea o le a lau tongia o a o ngā uma ia langantu i leo whanau o le whailo la tu sao i le tauwanga tautalanga o le nei fo i tu sanga. O le tūlanga le rai pio le iai. Ia fuafuanga fo i le nganta mo le so, o le aso a tai au, ma le aso to nai. Manatua, a whaataulau pepa matamata online. Nga ilunga o le Polyfest ia le upenga te whailang. Le la wanua koe ka ua kule ngō le afua. Ioi, si o waku kasi e kua i se isu e mani me mau kako ticket. Ia, ticket, ia, anui foiru. Le era ko mana ko va ko i masauna ko ilunga o le iticket.co.nz ya na ia le Polyfest fitu ta la li mosu sene le tau le pepa mantamat ba fa tau lunga online a totongi le feito toa e se fulu tala lo winga online se fe la lu ta la li mosu sene fa tau se vai po le ana me e mo o i le Polyfest mole fa now a fa o le somala so antaya lono winga atu fatas sfuru di mantala malesto nai wo fa be nga koila al porkalamena mfaiona e mai mo il porkalamena antole no awinatu le rifo i vai ngola woni ilunga ole Polyfest ilunga lo penga tofai langina ale asbpolyfest.co.nz faile fanau e fa sino antule mena wi il porkalam le reina tialu la vai o po po le so antao ana wa e si le fia le ia le whanga salonga al porkalam manatua ia ele o ta mau fu ia ta tu ting ia wai e ia le kai mi sa o ile lunga orga ko porkalam il ting ia ai o le ai tele ne fa nga fu ia ta tu le ting mi fu le sa mo o le nga kan ka wa ku le fa ai o mai ka le o ia fa ta le fa tu fa malo an tu le vai ngola woli e wi na fa tim ia te lo to te le malo le tu o lo fenga i manga wenga tute ma fai va lo filima
langa te fo I leo le fantu ai nga tausi ia misele udan to le fana ia onga tapedino fanau ile fa mo mo le Poly Festival le tu sanga ma loia tu ma tua I lo o to titi faintama man talavanti ya kwini save leo lenga te lea o lave ia o umbi io fa be foi ia va be foi Denise Mahjong pa o Filippo Pinati ia ma lo le sui fu manuia le manupio ia va be foi pele nanto Milo Sitolo ia va ai lo fa ngoinga fai le ko supervisor kai au but very sorry is my car is buzz away e kusana la ke poe aka I o il Polyfest ma no lilo o la maka le lia kwa ko pule velia pu nga e uso kulola I le ka ya na songa fu ma lo vie tele ya e fa peno marcana ko pule ya oi Shone, can I see you? Mention yes, boss. Mailo marcana el pulesione. Your job is a pass away. Wow, Mailo fano anoa. Ma fau nga. Tipu pe so uma. Bye lo tinga talu ai oi funga. Olo filing at mami se ilonga o le o tina timafai ai tu ia saula va o se aso awa se talio na yuna tu o le lang se tamai a por le sunset no amai uongo tole la sound le tonsa uali lo tu ai o foninga ole ariole o itau se maa ta vale wa o leiloa ina pe ai sea ua whainga tai se fuanga o e lava o sia o tai moni na o tili ai le whaamaoni Malo utali tonu la ulava sai leva ve ona umai lo keli tu ole lance tamai sei a ole sunset no mai uomo tole la saule ponsa Walilo atu ai o folina senza mai sei a o sunset no mai
matole la sao le posta Uali loa tu ai o fallinga Uali loa tu ai o fallinga Uali loa tu ai o fallinga Lau pese malo si le de ya wo lia wanga lo ya wo te ala fon sful ma no fa ya si le volas o le wo te lu sful tolu minuto na tale o le tu la e tasi le de fo ya so tofi e va telefoon tu e so ya tu vive ben betel e te lo si ave taxi la no nai fe fo I kalasa keke le da wo la te so fo no le la pinging e le tu avo ile sto nei ya le fantasy me Malaysia kamale o teren sanke Ora, se le kauli ko akamba ia pe vale ko moni ko amo jo. Le lo ya o lua so le pe o fe o ia le lua fa tu tua. Ya ma lua le ko yo se loku le. Telefoon to in City Australia le ma to me so ya pasta Carl Skelton mo to ya stickum le ainga ma lo le on sa ma lo fo ile taman tai. Ole sunga I leni pule o le tungtumna nanga alele tasi apparel sunga ya paulo arona ya pawala tangan tamatwa o fa amu ia ya yo ilona ia so ifua le ene fa mai mo le pola pio ya na la va ma fana lo ma tanga ina me te lo pisi pa wa me ba I si o lo ke wa ngalo se vai ngan malai o Iani Penny ma telefoon to le vai ngola ma lo le fa le faiva Edmonton nai le ma to me nai me pone Australia fa te a musamala ainga o to ma le fa tasi ma le vai ngola ya ma lo le faiva o a me ia la sunga nga e kausa mi sa kuper ngi aso pe va e ma ngi fa kasi fa lua wala ya le mea ngā fai me mari so e le se kupe e fa e kele vo ya nga va venga e se kanga kama so na ya na ko kava ko nga so kimura pe nga umang fa vela me ai vo le kongu nga ko common room po le lunch room mal to company fi wa so nga mangongi nga ana le ki nga vela kongo kava la ka so sa mi kongo kava. These early mornings are starting to feel like a fridge outside. It's getting chilly and the flu season's near. Now the best way to keep well and enjoy quality time with my mates and my family is by getting my flu vax. And it's free for Pacific peoples aged 65 and over, pregnant women and many more. So get on to it. Book now with your local doctor, nurse or pharmacy or visit info.health.nz/flu for more info. E leo ngatasi pea le futia male umele. E mawhai ona tūla I mai whaalawelawe whaafose I e peo se maliu. Se pili ele I mawhauwhawina. Po se mata upo e awhia ailo a inga. A whaila e iaiso whale motu. Ma ua mo o mia se fisosoani tautupe. Wala au mai loa api o le Finance Direct Limited. I le o lua lua, o walu whawha, 533. O lua lua, o walu whawha, 533. E so ala upule ai o mana o ngā tautupe. Ole au nakale Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited e tautua mo le vaaiele nei olo sa. Warrant of Fitness, Insurance, wins quotes, ta vale olo on hold, ma ta vale ole o toeta lia luga ole awala, ta sila vale fale engineer, mo o mai so sosani ele tuatusi, se lau lua sumaleiva, Station Road o Tahuhu. Telefoni, 255-5555, 255-5555. Le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited. E whaatalo whaatu Samoa I le suafa mana malo I su keriso. O te wala au lia I le hava ma le whaaloalo, o e malo a inga. Tau te sasu maa whiwhio mai tātou whai sauninga, I le nei sauninga whaapitoa ua whaingoina. O lo a inga I le tafu e o le sa tauro. O a whawhita uli ma whaingatā o lo whea ngai malo a inga. Aua nei whaatuai ma misia le nei avanoa tāua. Mo le fofo o nei whawhita uli. O le nei sauninga o le aso maliu, aso whareile, aso sfulu walu a perila, I le lima I le afiafi, o Lau Universal Church, sfulu tolu Lempi Drive, Manukau. O tātou whapitoa nei mai le whanaloa le Taiping I Henderson. Whaongala VIP card e mau ai le pepa tamato I le nao le iwa se fulmani iwa sene. Mau keni le Buttercup I le nao le tai wha se fulmani iwa sene. Te le whamrianga e mo mai lau VIP card points.
Susuma ilo fai lava tau ma apalai sau VIP card ile Taiping. Lua se lamar tolu Lincoln Road i Henderson. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Le mai le tua, so mo fo la no, wan fa poponga tato por kalama, e pe ona masane e oli luitau mo e. E ta via fai to ina ya te on foi po luas fu mal valu de kenese mo mo. Io. Kenese mo mo on foi po luas fu mal valu fai mai fai to mo. O fa manu ya foi le to ya te ila ua. Ma ua feta la ya tu ya te ila ua. Ia fana fanau, ma ia ulola, ma ia tu mo ile la lolangi. Be fruitful and multiply. Uma lona fai ele tua tangata. Ona fai lore I mawhaupunga ia. O le ngā lua ngā lau tangata. O le ngā lue. O le ngā lue. Mantua fo e leise mea o le rolangi nei e whawawau. E pala le la au. E pē le mangu. E uma fo I leo lau tangata. O la fo ilo momosi molo au le lei molo malosi. E iare kai mea vea koe. Wa mangumi fōringa, wa ko ule lauru, wa singa, wa ko le aru. Wa silo, o le winga la aritala. O le ngā luenga na whai ele tangata, na whai atu le atu le tangata. Ia whana whanau ma ia uruola. E le ma whaianga ke ia ua whaakula I mangi whale, ni ka avale, ni wa alele, o le mea ngā ngaka whai. E le I whai aku le atu ia akamu ialula ia la umele ukango whoara o le kampangia aliki po o le pani le ai o le ngofoanga fai le tangata a o le kangaka fai le tua ku el mafau. Be fruitful and multiplication, reproduce and multiplication. Be seedful. O punga fai me le tua le tangata ia uruola ma whanau e le ngata o le soifuanga ma le o langa le tangata ai o le fauina o le sisio manga le lei file mu matango fie maule vai le lalo langi le ki voi a peser kamalo elvisi mai. Welcome to my world. What a beautiful world. E uia u fale kongu le ea o le kele o kasa le anga wa masaya ile o song e pe o su anga sentis. But still e makango fie me na fai le tua. O oela ma e fa lango lango ye le fana fanau pe o melele. Ia tupu melele ia so uma a wale no fo le leo le atumu le ngalo langi a mesolo a inga male kalesi ia famria le to ia tsoe ia vea o ma o setasi e fa puna fanau mele lei mai le finangalo le to. Amen. Yeah,
Sufu Malio le Vino Records le divang o la uli e vale bese o fego ina le tua mamanai tulungan tu ile polo kala midang le chang mo o ma mo chang tu uma ma pasta Rolani Mikael Leota ile de fo ya Sotofi o le wa to iva minute o le tale o le tu lan tasi sound before ile sound sunga ya se yuli mo la lefi mo anta tu tala i vai fro ba anta le tasi la o le ding Fred Talafan to way, il Tidaya Sina Leo Malainga, William Hooch. Taylor is my piece, Cowley, before Lofi to Inola. And Eliko Tanga, Taylor is my Sanga Olive. Now, le Mount Tomidai, Ohio, America. Mele Sungaya, Demia Jeremy, doing a sofa to move up in it. Yellow Boala. Eu falo com isso lá, ele veio no poço, ele já ave fu, ele mai e vai ganhar fazia meio manu papa langi e po butcheries, e mas tu ele yang e lá cova pe la mang e meio lá evacue a wengi que ele kako la pisi foi ele avec ya e fa mai amata e fa tau le luan ta la ia fa solo tu ai le toru tala te le lo po fi nga we le po a makar kembing po wa di makana po fi kwala ile afa u po wole ko je me comme je me anko nga mal me ka half and half ala faula kama voi le pe a villa mai monsieur un pe mangu ki voi le nga ala fa o man tua tanto fi ia lona lolo malona tofu le lei ngalo ia i tanto le menta o le toto maulunga ia mo le mea ka o le high cholesterol ia an wanto i lunga ma le suka an wako i lunga ma le mea ngare maa sima ele fa mai oka o i ka o le upuare ia o ma kwa maa ngai le kofo ai po fa kasi la singa fa di fu kalo voile ka ko kalo voile le ngi we le wa ko ngi fiki makere ku pe fiki ya ale ole na ya o singa fa di fu pakeka fa di pakeka ke mangwa ji ko ingale mas na vili mai papakura wa fa manga lo ya ulona suwa fa lang mo sia sa ko fa longo ke longa le o ki sto ino poni poni wa mai ya tanto winai papakura le ya wo o sta ya mami ja, na, o fuala au, ia ma fa li pakeka. Ba, o le si me vai. E fua voi le o tanto olo. O le kamanga o umala. Ia po le fa peritani voi le o sweet potato. Ia, o le meu ki aga. O le kele o kala kamaya. Kasi an kua mami au ka fa vrengungu. Ia, nga kia ia le wale kua kala pi o lang kala masan ya. Nga o kamano loa ngi po o te maa po ari. E pe o ia foi lelo kai fongo ri marang karang. Nga se ia o mami au kaf. Kwa ngu a sakari. Talavan tu sini ya Maria le sina tavai. Te o vaenga peni se tavili. Ya ne peni ya mauto umale mauto me le vaenga leawo. Ma lo so ifu. My Gold Coast le fatasi mai Pisa County. O mai le tau ya to. Le divine tau o le ma sina fo le yo aperila mo tanto oli ya o lu ma ya o le venga sfo e va bene le venga so asambe tanto oli ya to lu na wa so toi ya ona tu wala wa ongar ko to mo tono ni sila ya as freely le venga sfo ya o le tu wa ya onga o le kwanta mo mua lu no le o va yaso ya e ma futa tanto ma tu ma fana al wan tu ai le so fulu ma lua o aperila ia alu wantu ai la tanto ea onga i lona aso lua se fulu maleva ile mai ai nau le esita le pala si le esita ile aso se fulu valu se fulu iva lu se fulu malona aso lu se fulu maletasi ia va ile va viola lua so le masina o aso le tausanga o itu lao le aso e si lo no o epe si lo kako ia e makwapi hai na kako ya van Donovan Tian Jerry Sick ya before ya Junior Moli ya malea fo
au whingal wenga le Field Rubber Company Limited, i nai mahanga drive le mafuto me sunga ya Junior Moli. Sunset Motors i pap toi tuai, tana fan tui leo so ya lo Panti Falaniko, i telo mo ngaki le no loa, ya ai kasi ale sa nga mta fa, ya usi tai leo so talo fai. Mo le meo le chava vo le e maalili le timu, e le nganta i lea, ya e laina, e suwa ua, meo e nantele uina se ka talo fai. Ia ele anga fa merka la lisi ko ole mea nga e ka ko yai nga ia ku yai ka ko ai pe ia so oma a uar ka ko nga o sin kai ia e ka ko kai mi a ko ai paji oi folo pan ko ngol me nga ka on fola a ura on sai pa u foi la no se scaval se si foi tu mantai o tinei Malo le sai fonga mua ile ne yesu timu ia fatalo fat po le tapo inga le tnu a fonga mai le nei tula le uli
e mo tala malau no tapo e mai mo tala to mo te ia ini sila mo paseno tu per tongi fala fongo Allah pale atu America o le lua I upole ungali sa mau o mali Wellington e Salomia sa pule yolo le scientist ma se faia onga talonga to lua televo sa mota alo kapi wa maria ile no fuango swa fala ulo ile la kapi le pasifika pa fobaya e fala telino ni tala o fali el presidente o America Donald Trump o le aia fa malo sia I le leina e amatai tu per tongi fala fongo o loa uma e fa ulu fale atu e America po le tariff ili se 40%. Ai mawalu ngatu tu pe fala fongo o loa moni atu nu te tele fa ia fata wa inga ma America. Ma wati e ona vevesi le tau o fata wa inga sa ia amataina. Talu mai ona toi tariu le official fa pai pai. O le su inga tele o tu per tongi fala fongo o loa o le a fatu wa imani pa punyo tama o inga. Ia tunu pitu te tele le rangi mo tanga te fatau o loa. Ma fao ngatu tua. Ma toi fa solo muri ai le pai teu se furu mas furu teu sa. O le sa o tonga o fatau wa inga sa fatu langa I fatu nunga I te lope. Ma ua iai le manatu o le atari fai tau iai isi atunu fai paanga. Ma America, I fatu wa inga o loa, I ni alato fai tuper tongi fa la fonga e si ilunga mo o loa America. E fau faleatu. Se tulanga I lima taita ina I le mawarunga ato o le tau o loa. E amanta mai lava I wila mo vai e o I waina. O le aso sa fai ai lea forfulanga Trump, o I loai o le forfulanga o le tuma oti po le Declaration of Independence. Da ia fai loai se lau papo o tusi ai tuper tongi fa la fonga re tongi e tunu I fafo mo o loa, e fa ulu faleatu. E au fie masaina tosu fa pasene o tupe fa la fonga, luas por pasene ia tunu o le Uni Europa. O karangata ma Mexico, atunu o te tele atu fato inga ma Amerika. O mai alavo na sasa le luas 5% o tupe fa la fonga o loa. Fa lia e ofisa, o le se 4% e amtai tupe tongi fa la fonga e amata fa mamalu le stonai. O New Zealand, e fa ono iai le se 4% o ia tupe fa la fonga I o loa. Ia kalsia. O le au pai ngā ruenga, ma tia ngā ruenga o whale le mālore ka inga ora. O iai le wha moe la tau te maua I wha amatalanga o le isi o whasalonga o ngā ruenga e kipi le so. O le whai pulu le suiso upo mata upo whale le pātia le Greens, ta matha o, ta ia tua ia, e siria ma le 5 se lau ia ngā ruenga o whata o te lusi. Paria Paul, ta ia whaalongo I lau whai ngā ruenga, o ia nei le ofisa, whapea. E siria ma le whai tau se lau ngā ruenga o le a lusi I le whai ungo Juni. Ai sa longo lo vi stilo le kainga ora Matt Crockett I le Johnny Sila. I se fa matanga sia fa per. O tala no anga talo sanga toi fa tulanga na amtaina le sto. Ai na tele fa mauni ina. I la fa ingo tanga to la lusinga ruenga. Ka fa le Crockett. O le fa moe moenga o le toi fa tulanga na. O le toi fa po wina ma le toi fa ta tianga. O le tele o le matanga ruenga e yai. Ina ia laina sai ma le lato fo fuanga. O le whata o tonga mane numero leo whai ngā ruenga, I le toi whātula ngana leo le kainga ora. E leo whāria fo I eise la ngono le yunia leo whai ngā ruenga le malo le pisa a. I leo whai o leo whai ngā ruenga o le alusi ngā ruenga, e sa wharia. O I eire wha moe se forfranga e whai e le tula e tolu I leo ouri nei. E koto ai loa I fo I leo whai ngā ruenga I wha amtalanga I leo fōwhanga. I wha maunga si o whiutana inga I le so. E o mai ai ulai o le rafe mariru furfa. E tolu afe fa se lau tos furuwalu. Ia lau whai ngā ruenga re mata ngā ruenga ale ka inga ora. O le rungari Peretania sa mau mari u se whara lave masalumia sa pule lava I la ui o la uola I te whale I le aio Roseneath I Wellington le pole sunga fua. O se scientisti ma se whai aonga pio na iei le mama ango le Johnny Sila. O se sui o le ainga sa iei se popolenga mata pa ina I leo leo ina ia whai se stiaki. Moro la o la malolo ina le te o se furu le pole sunga fua. Ta fa maro sia le o no fale tono fale ma mo ai tanga te to lu o ma liu e so suenga sa fa e latino ma liu sa fa mai ele sona nafi ma tu ina to ai mata o pu fo mai fa pito por a corner a o sa ilia le e seis a no yes so tanga mo le maliu e be no ilo ai ya Ben McClare Anderson ta no fu fa tasi ma tanga te o nai na fale por le landlord I le fale taxi e puti ai o Ben sa fa mo tu mangalu ai ni silene ai o Claire. E pēru loa I solo le vāni cinema Peretania, ai le inofo maua I Wellington I ate sema. O pensa ngā lua scientisti I le compania le branch o le Building Research Association New Zealand, ai o Claire, ngā lua o te whai aonga.
O le lima futu sanga o le whaalinga o whawhiawhianga o tūmanga nu whapolentia o ngā maulunga sa amataina le Palacio Timunga. I le Malaya le Manukau Sports Bowl, i au kilani stauti le asana nafi. Ma samia i le afa se le tūri o tū, ma anga nuu o polentia. Le whasalonga whaalinga i whata o whawhiawhianga le siria masuta siafu ta mai kia onga maile i te kulpitua ongolo a wai. Wa whaailoa i fwoi mariso whata whawhiawhia te lua, o se tei mua. E foi ai whawhiawhianga anisi o tangata anu. E ono i whata whawhiawhia, o lo whasolo ai whawhiawhianga Maori sa moa tonga le kuki niwe, o whawhiawhianga o nganu whewhiloi po le diversity culture. I le amatanga o le wharinga sa ratala awa i whata whawhiawhia lua, i le tausanga rei, ta au whiai whawhiawhianga tūmanga nua Initia, China, Korea, Hawaii, Scotland, ma Colombia. O le aonga maolunga papa toe high school o lo tari malo i le whata whawhiawhia sa mori te utanganei. I le ulua onga Vaughan Korat, sa i whai loa ilo na mita mitanga i le a waiolo na onga marisao i le wharinga. O le a whau le wharinga se i o le sonai, leo le a whao popo le numero tangata e asi sia mamai mo ina wharinga, e au whiai ma le taupo i tau mafa e se este whapolensia, i ma tau mafa i se tunu. E au whiai fwoi ma se tamaa whai whale ainga tonga. Ta i whaaloti te leina i tangata siase whata i kaistau ma whanga whapitoe kukaina mai le anole. Manu papalangi po le solo whanua. E tō whai e tamai te olo tau whia pēr whanama e mafua mai se whalawalawe tau tā vale sa tupu i tararaki saute la sanarafi. Lea tō sutasi tamai kia onga mari tō luo tangata mātua ta wha manu oli ai. O nei tamai ti mari whai a onga tō tasi mai la onga ale te kura Maori o ngā rua hine rangi. Ta nga yantu ya la to te ingo ta longa te New Plymouth i le tai au nanafi i le taimi sa feto a yela la to van ma se sta vali la Wallow Hastings Road i Matapu e to lua tangata sa winato le vali le helicopter pa le mai we kato no ni manu ongonga ai sa whaalia se sui so upu moa inga o te maiti sa fia i manua e feololo ma miti e ta longa e to lua ia alo ta alo la kapita le vo sa moni silo o fia o ni tangata ta alo o le lua fe maru farm o le Pacifica Breakthrough Players of 2024 ane no fuanga mo tangata Pacifica la ulo le kapi le Pacifica Rugby Hall of Fame o le PRHF o le tamata ta alo la kapi le Black Ferns and New Zealand longo i polotu le mapu ata i Silver Brunt. O le aia mawaina le tau le Monique Hirovanaa o le Breakthrough Women's Player of the Year. E se sauninga whapitoa mo tau i mastau mo tanga. E whai au kilani la sefulu o le masinane o Aprila. Ai o wala siteti o le All Blacks o le Rafi Marufufa. O le aia maua le tau le Waisale Serevi Breakthrough Men's Player of the Year. I le forflanga o ne ialo talo i tō lua whadi ai le vango tala le no whanga ale Pacifica Rugby Hall of Fame. O lea tō lua wala ngā te tau iai lea mana i o le la sao i le rakapi ar Pacifica, ma o lātou tangata e mai se le lau telo le rakapi. O Brunt, ta avemba fitu aru rua e tarumai le na urua i tā longa tele mo lau rakapi le Blues, e fatua so fitu sanga le Ruffenball le futasi. Ai ora se fulman valo o tau sanga sa firfiri ai lau fili le Black Ferns te New Zealand, ina ua firfiri mai ina malaya mai au whaare o leo. E le tālonga makanata le tāmaru sanga le Pacifica 4 Series i Waitakere i au kila ni sifo le Ruffenball le Fululua. Ta whaari ai le no whanga ale PRHF o ia sa ave makapetenia la urukapia tamai ta ele Mount Albert Crummer ta manu malo le tāmaru sanga o tālonga polisi au kila ni. Ta vea fwe masuyo le au tele tamai ta ele Kalapua Ponsonby. Mai le mauola na ulai tālonga mo le Black Ferns o Brunt. Firifiri a fwoi mo le tau whaina le score le tau sanga i le Ruffenball le Fululua na kapia le lorangi. Ma wha wau mai ane mata ina tele ola na taalo. Ar firifiri o se titi, o whaari ai le PHF, o se firifiri nga sa manino mai, ma ta uai o se amana ianga tele lea mo ia. Mai li taita i ola lo kapia sumali lima na kolisi ati la sel, talo nga mua mo le awa North Hapa, tu sulu ola na taalo le Chiefs, ma le ruai firifiri ai le All Blacks i le Ruffenball le Fululua, o ta uai le no whanga le PRHF, o le fōlaunga se titi, o lea patoa amata. O le pogo le Blues ma le All Blacks ofa tuinga fasti o le mpaini ona toi taalo le tamasanga ato o le supalaka pi Pacifica, ona se manua no ua. E se isi ta tele lea le awol o fekoi, le pui o le champigno o le supalaka pi Pacifica. O lea tamai ona se manua taalo nga fai tauria o taalo ai mo le All Blacks,
O le a whaia sono ta o tonga e pena whaari a ele blues. Po wa tūlanga le mau tonu ai fo i se awa no e talo ai. I te alonga whaitauri e tonu ma wharani. Le whaia le te alonga whaitauri e mua i le soli mo i ulai o le tausanga nei. A whapela o le mesia le blues i a tunga pasi. Ai o le latu toi whaapelo ia teisho whaamano si au. I le toi tali umai o Bowden Barrett. Ma le kapiteni sa o Patrick Tui Palotu. O whaaria tai o pataia, o tau nia tipilon to tongina ia mawhaiona tā mawina se la puso anga ma Gilberto Cerro Ramirez. Mo le tā whaia umo champini o na ua Miguelo whakamilo. O pataia ro ia umia champini ro langa le IPF ma le Ring magazine. E le au pangar cruiserweight. O whata o te puipuia. I le la puso anga ma le tama Italia ele ia te whaia ina. A e whaale ilo tele ia Claudio Scroll. E se fulfitu ana puso anga. E enormous fai ina le no whangar convention center ko Coast Australia. La su tolo masi no me apitai. O wha wo peo na le whiwhia apitai te loa le tau mwhai ai le maruia. Mo le whaia se la pusu anga masero. Le olo o ia umia fuse lua le WBA ma le WBO. Ta longa i apitai ile The Ring. Ne mana o tau tala se wha fōringa o whiwhia ile temine ia wai ele o whiwhia. Ai fōringa mai apitai masero e whetaui ile tau mawhare whanau le ni tu sanga apitai. O lea tama fusu Mexico, e ona mo fusu ma le tama lui whare tūla whono i a Uniel Tokotikos. I la sulusu valo uni. A e tama maupea i o petai o fusu anga masero e mawhai lava o na whaia e ulava i ana mata whai o i whare tūla whono. Whare o petai o sa uni, mata paase kone kalati ma i lea tōla o pinga e la whani a ia. O i whare ai o sa unge kipiron te tongi, ina ia mo whai na whatau nu se fusu anga. Ia tala nao ne yasho tempu. Ia i pere file mu tang tauma. Soi foia. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, tasilima iwa ku amo.
Sufu mali o le Tamauli Rugby Club ma le Tamauli Gospel Music I le rivang o la woli. Tuvat sia le talenga yama tumua upati junior sa lima le fia onga o le tito fitu o le manu sa mo. Ya wala wala fa funga ngal tatu. Tado. Ta wala tito fitu o le manu sa mo la wata penda ya le sunga le fia onga mo le pulenga e mi se alu matamba fana wale. Tado. E anga yantu I le sila sanga. Ole seriously ole rapid chance. Ia pole toi sa ilia leo Salvador Samoa e anga I toi to ton ole top 12 e peri e New Zealand mai se tudo e peri Australia Argentina e male tele on tudo na ole se fulu male lua na to au le on lo o pito I lunga le tap sanga le tembil rei ya ole isi tap sanga le sa ni jel te to fito le man Samoa e tani ma lo ile tudo o Polani ya Polani tono le antu Europa na la mo tapina ji ele pulenga male tanto au ya wa fu se ai mo sa mo amadu ia le tau mawhainga na I Polani o lana winga o le masina fo le masina o me o le anga ia tuai loa le teito o fito le manu sa mo e whaatali ia le bottom 4 po au e whae pito I lanu mai le se fulu lea a sfulu lua lea o lo tau vanei I le teimine I le tamasanga o le HSBC 7s I le tupa leo ali ya uli masau le fa moe ya lo sunga le fia onga va before ile pulenga mi se alo mo tamba fa na wala tru ole alo antu le tawina o le tawa o ma fo fonga ile da foi va yaso o lo lumana nei talavantu ina ile SK crates mo fa boli sa mo ya sa nele Casiano so fa tasima Maureen to Philly ole ma to mai nai fale niwi America sa mo o va into le telo to sa po fo tas ya mai nu ba fio angai America Samoa na wa yo yep yo wa I umma ko fo ngai me a yep mango ko fo se fa kasi le sa ya va jalo van tuwa ele to mai ta ya Ariana Princess Alva ya male official now le military ya veteran sinai America Samoa ya Michelle to fa ya lo titi Marcelino Yon before il faltu ya Antonina le jonga ya le lua Tony ya mal faltu ya ta longa moto malo mafuto bai dai America Samoa ya ma lo le tampenda ya ma lo fo ile ono sa tele la vai tu sanga tas ole aso se fulu male fa ya Antonina ole aso se fulu male fa ya por aso se fulu ma fu pa u yele aso e fa ma tu dai le fu America Samoa ya talo si o gamo kwa fit wa ya ku king o le au alova tot o le makwa ke leo so Amazon ya fa malo le tau malo fo le tapena ele se me fa ngofi ya le tu fa singa leo se au va awala va ya le alo atu I fainga mail tang ya antonu la ile o le va so asa ya a ona tu atu leo le va pele ona fa tonu ina ya ma le amu wa fa mal tanto over no ia wai mauti no la vai fa salo tu sa mai ia finga mail tai ale malo America sa mo tulangi wia e wa talafa tu dai Napier ma lefa mara tulangi wi tulia ia o America uria o ko ngai Napier ro po la o ko wa fa timu lava man tu ni o kilani o le famile talo le ta o le so e timu o le so antai au e timu ya fa solo antu le sto na I tau fe lono timu tau wa ia le la ila sto na I male sa ya anto fo male so ngafua ya e pe afa fo ile le ali me le la ya e fitia fo ile le ya pe puntia ya mai me menga ka o le fa tim ai o le so ia male so anta e o male le ya le so le fa mele official va ita timu fa solo anto ni au kilan ya o isi pitoro uma o le tudu o lo mafuto mai ele pa ia malo Samoa ia fa tana fa tu ia to fo I fa manu fa taile mafuto mai o le taia ona leila o le na sauno ia le li president o America ia li ia Donald Trump e fa pelea e ono a fia New Zealand I mo meo la fonga e ta ua o le tariff ia po le la fonga le tu lunga o loa ia awina mai tu I fafo e ono a fia I la New Zealand ele pasene le se full percent yo le sa ia fa la wilo ai e o I wo mapa anga mamai a America o le a fia uma to I lava
I le toi wha fo wina o Amerika le pe yei o pe o na yei le temi le dei. O vaenga pe o na sau noa. Ia, o lo a fiai le 10%. Ia le tariff I lunga o New Zealand. Ia, o lo wha pe mai yei, e 10%. O lo o charge lea le malo New Zealand. I o loa mai a Amerika. Ia, mai na sau no le li presidente wha pea. O nei fuafuanga, o le a toi wha le ai, ma wha malo si ai, ia le te mau a inga o Amerika. E iei la le la fonga, o le na tuu ilunga, e iei le wha mo tuu ilunga o lo mai kanata. Ia pita iane o le ta ua mai le tala, o le na matua I te e le senate. Ia lea fuafuanga fo ia le li presidente o Amerika. Ia wa o kanata ma Amerika e afo e tua oi. Ia ele ngantele, o le tele o tangata Amerika. E o lantu tau ainga I tono Kanata. Ia whapefo I le tono o Kanata. O lo o lantu ainga I tono Amerika. E lea se senga o le to ainga valea. Male vao o Lucia, male tono o Ukraine. Ia, e tangata no o Lucia. E o lantu tau ainga I Ukraine. Wa maratua, nau mai Lucia ia sola. Fao wha malosi. Isi lau whanua. O le tono o Ukraine. Ia la kanta foi lea, e tangata Ukraine. O lo ia la tau ainga I tonu, o le tonu o Lucia. Ia e pita ian, sali, ngara kai ko kasi ka ngaka e whaia wha atonunga ni. Ai a fia I tangata lautele. Tasi le tangata e whaia le whai unga mai fautua e toa fia ia fautua ina ia elengante le presidente o Amerika o le presidente o Lucia. Ia anto haifa le presidente o Ukraine. Aia afiai, tangata lautele. Yo, o le makua makaukia, o le bela e tate mai tawantu fui lele le tamwhinga lele presidente o Amerika. Wa tele le tupe alu I fafu, tele le sosoani alu I antunu I fafu. Ia au makua wha le tonu ele tamau ainga o Amerika. Ia mana tofu, o le ale tūlanga e tūla I mitono Amerika. E a wha ina antuilau, mātunu o uma o le lanolang. Ia si kako whaakalila po le alto I ngā 10% lea o le a pasasa I anta tau I nei New Zealand. Ia e po le a fui li koe whaalu waku pe I lunga o le tau o le soifua. Ia le awari ida I o e whaia la ko whaiu. Ia e la vea toi matato o loo au mau I le nei tū ma mau o le lalora. Sore ka fiola e tawhewhe. Ia utulanta I le vatau o le seta. O tulanta fo I le vai so le tu aia o nga le fana o ani porkalame o ani fo fuanga tanto mantua ye fe lo no fa na wi o tau fe lo lo mantua ta is fulu mon tu tu sanga I lunga fa ngo fiena va fa ngo fiena va o le wingolta ya o ka ko ma ko liste nga ki ye o ki vi pe ko ye le laptop o le tablet po telefon. Ia ngai an buana o ia whaiau whaiau alai, ioi, whaapsa nga ia si vai nga mga mei le aso anto, kwa ngongo mai fo I whaforke me fia aiai. Ia a leo nga ngat sa wai whafo maua le whalawa, maua le le saimingi, po le ale me ai, e whaanongo koe ka pungi mere pok. Makuwane e fia karangoa mai ai a kako. Tautua nā mantantou mantua, ioi. Whaima au mai I whafo le whana, o le kia o nā mea uma, o loo ia tantou matua. A wa e fiwa whaakali, le keimi e whai ele loku po le mea ai, a au nae o la meo internet I lo maota po lo lawa, wa ai ia le meanga I ele modem. Le meanga e o la I le internet. Ngā lo wakua, ka pēr balaka, ka se iu mawaya, ia ngai wa ai le I. E kusa e ko unu kai ko kasi mai fo le leifafu. E wa ai akunga. Kau fo iu mai iu. Mai le hamere. Mai poi, mara mo kupu. Mara venga kunga. Ko ya o waya la yeyo. Anga waya ke u fa le ngam. Ya, ele linga. Fa yimo mai fa mo mai se to ma futa. Ma si ye sili ye po a mai la. Yo wala singame. Ola va pel matua ola fa ba. Ai le lo. Nga le lo ko me po ko zo fa vol fa mala ma lu mara ko alu me via fi alu me po. Ye va sa fu le fa le pe mo le. O mana o mie o e po se isi o lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. I mata au po e pei o le vaita mai no whanau po o ngaluenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua.
E toa tele tangata o sosoani iai ken, I mata upu tau whi malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane i le mata Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ialu isa, I le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O le awhamana tuina o le lima sfutau sanga o le ASP Polyfest I le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila o se whatasinga pitsili o na tele I le lalangi atoa. Ma o loa wanoa fo I lea e te mori mawina ai anga nu SS a le Pasifika. Anga iana I le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. E te tali tonu ai. Mo pepa urufale pa o ma o loa taungo fie. Anga iana I le www.asppolyfest.co.nz. O le ASP Polyfest e whaasa ai se ava malosi. Paa po ni vapes. Awani avealo po le vale ma mafau ngai le mafai ai ona fa tau no ul fai poiponga alo walo po o sau tafaonga. E mafai api o le Finance Direct Limited ona fsosoani e fa tino o fofuanga au aloa e to e fa tali. Ai wala au loa api o le Finance Direct Limited I le olu alua o valu fa lima tolu tolu. Olu alua o valu fa lima tolu tolu. Mo se fsosoani mo sau tafaonga po o se whaipoiponga a se tasi o le whanau. O le Casa Beds and Appliances o le tali o manaonga I o loa e whaatotonga ailo maota ini tau le lei toi anangata e mawai moenga ngao si tutono New Zealand wha a pese tino fōa o le potumalo o lo laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau po le tolo fituiva Great North Road I Henderson. Le Casa Beds and Appliances. Telefoni o valu selau, lua lua lua, lima whavalu. O valu selau, lua lua lua, lima whavalu. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Alofa le tatua tunu ia le nei fo yaso fo I mai le tua o te fifie fa filo ia te oe e le swafa o Yesu lo tatua li mo lo tatua faola o le tusia Yeremia tolu al fai upes fulima Yesu foi tau fa bea o te avatu fo ia te outou o leo ma moe e te tau malo uloto la tau te fafanga ia te outou I le poto ma le fa autauta a le upu mo o le aso le nei te talo mo lau fai fe au o e te talo mo lau fai fe au. Pai lo o le foi taule nei o le promisi po le folfolanga le tua I le nu o sai ta. Na fai ia le tua a fai o te toe fafo sia mai o tou ma o mai o tou I le nu sa o tou a ina u fata fe papelonia. Na ia tala le tua fe mai o te foa ia tu ia te o tou o leo ma moe o leo ma moe e te tau e tusa malo loto o leo ma moe ia na te latu te fafanga o tou I le poto ma le whautauta leo ma moe kala whea ngai u saunia le tua ai o le upula mo o le aso le nei whapea I rau lau whaife au o le leo ma moe o le leo ma moe ua avatu e le tua ia te oe o e loa tofu ai tātou I Samoa ngi ia male leo ma moe tofu a inga male whaife au ua vatu ele tua le leo ma moe le na I lo nu ia po na mena ia I lo ainga ina ia fafanga ia te oe I le poto ma le whautauta ia o le fesiri la mo oe le nei aso o a mai le lua vā masiau leo ma moe ma waku ele tua o isi tangata e esero la tuva ai me nei whaife au whalongo isi tangata yaso ia e whapea ia e kaulosi whaife au e whapea ia whaife au se tulou o le ayafu o whaife au le mga kuiska ngak pauan me whaife au le sawi o le waku tupe tangata o le whaife au e mana o tupe o le whaife au e fia pos
o le faife au e fia fai whatonunga faife au kai pe e kasi ale mea ki kilonga le kule a negative e titilo ai i le faife au ki mga e suila wa ai le faife au e tusa ma le fina ngalo le tua peitai ia eva ai i lau faife au o ia o le au auna a le tua mo oe na avatu e le tua le faife au le na i lau nuu polo ainga ina ia na tausi ia te oe mafafanga ia te oe fai mai i le poto ma le whaau tauta. Awa e leisi aso ke laku whatsa e pe kuru ngā whaiwhi au, pe palau vale mai, pe engia, a e laku e whaalongo i le whaiwhi au. Always love, o langa me whai, e tau tala mai ia te oe, i le upo le tua, lua, a whape ke alu i lau whale, a e kakalo le whaiwhi au, pe kakalo i longa whale, pe talo le whale sa, always love, e le aise whaiwhi au, e le kakalo, mō lana e kalesia, e te talo mo oe, e te talo mo kou whaangau, e te talo always a olwhi au o langa ia mea na whai. So ole mai siri la le on tau, o lau whai au, ia e loa, o lo o iai lo na tiu te ngā wakwa i le atua mo oe. So le mena le te whaia, le me ke whaia mo lau whai au, aua e ke ika i lau whai au, aua e ke wa ai i lau whai au o se aiafu, a ia e wa ai i lau whai au, o ia o le tangata, o le au auna a le atua. Mai mana tua le mele ngai, o le whaiwhi au, e le o se a ngelu whaiwhi au. O le whaiwhi au e peifo i oe, e ui o i o le au auna a le atua, a o ia o le tangata soifua, e iai o na vaivainga, e iai o na whaafita auli, a wafo e iai lo na to alua o lana whanau, o lo na ainga, e iai fo i o na manaonga. O le mele te whaia mo si au whaiwhi au, e te tatalo mo lau whaiwhi au, mo lona o langa whaaleanganga. Wa asu e se tangata e tau mawhai sa kangi e makua i pingi maluruinga o lau whaiwhi au. Wafo o ia le tū i le vāo oe ma le tua, mele ke whai. Tatalo mo le o langa whaaleanganga o lau whaiwhi au. Tatalo mo le ununga li, le whaiwhi au mo lona to lua, le marriage, po le whaapoi ponga lau whaiwhi au mo lona to lua. Wa kasi le me lurua sa kangi, o le whaiwhi au malona to lua o le whaipoi ponga le whaiwhi au malona ko lua ia maungu minga te tatalo mo le puipuinga whaaleanganga le tua mo le whaiwhi au malona to lua malona ainga so le upulanga mo oe le aso ngai tatalo mo la whaiwhi au ai aua e ke mui mui si au whaiwhi au le tua whaiwhitai lava jo fingo whaiwhi au o leo maa moe wa e foai la tu te tausi anganga o lo tunu whawhitai Yesu. Amen.
Mali now le First Samoan Full Gospel Pentecostal Church my way mouth. Well, the best of Faina or Lau Tauti Nonga no to is full of it to laugh and minuto na dale link to lie lua. Le for ya woli fa timu ole stoffi de ya stolo le masina. O a berila val tangen to sunga il fife ya pastor Rafael Copa. The Assembly of God my lano I savai ya mole tanto bolgalam ole a rento leola longa i se tato e tu mau pe lona fie i lana fai fe ampo lana pa telepo lana tai yo le kale sie tonu o le to vine o lo e tapo ya se i vanga nai te fa mai ja oi o le angi oi ya kasi fo me o le angi rue fo ki me fie ya ai se le mana yo fa manatu yo ele nganta le o na le ali o lo o want to tala i lona fina nga ai tu so fu tato inisio time ona o le tanganta soifua e iei fo i ona vai vainga o lona wingala a e whaalo ngantu e le fia te talo e le ase se sengal whamai e te talo ma le whamai ono sa eo o le whaingo fia o na whaaleo o le whainga kai o ngā whaaki eo e o umai an tātou umanala gona o te ilo fo ia o fo i le whaife ap ia malona whale tua mani manai o la halo ia le tūlanga le i le vāwhianga iai ma e kāle sia o lo tau tuai ma whaa whale le manuai ia wale tua malona whingano wha malo antum wha tala vantu au na pa ia le tua i so se tō vine so se whanta whaitaulanga to tonu o New Zealand wha pia fo i antunu e mau o a maile ngā hanuenga a leali e pe ona whianga iai ia o a maile la fuma moe io te loa nei iwa sfuruma le 5% iwa 1% iwa pasene ia o ma moe usta ia msano ai e a manai ma moe fui e tau le usta a lenga so spa ma moe kaunga i se ma moe ula vali ia ul so na ula vale telo le timo nei vai tau te ua fa le tono au ia nei ma mo ula vale tono so se e kale sia ia aure ngalo tani tulai lua au tu tala i vai frua pe ora fa funga ye le tulai tasi
e pe ona au da tule sunga ya se yuli ya wala le long pu yeli yolo to pa ia malo o to mama. Shortening your shower by just a minute can save 12 litres of water. And if every Aucklander did that, we'd save 20 million litres a day. Now, we're not saying we want you to stay smelly, but with very little rainfall, our water storage dams are getting pretty damn low. Shortening your showers will help us get through the big dry. If we all go extra easy, we'll make it through. For more, go to watercare.co.nz. O mamawhatūni ai tā lafu ilo mawhauwhau. A whaia iai so whale motu. Wala au mai loa api o le Finance Direct Limited. E maua ai le fsosoani e kilia ai au ai tā lafu. Ma toi wha a fo i mai lo fia fia. E ma whain fsosoani atu e toi wha atu langa le wha o ngai no au tupe. Wala au mai loa api o le Finance Direct Limited. I le o lua lua o walu whawha 533. O lua lua o walu whawha 533. E file muai lo mawhauwhau. Mori mau iwa ainga, leo, matofo i tau mawha ese atunu o le Pasifika i le ASP Polyfest lua o lima. Tātou wha manatu wha atasi le 5 se furu tau sanga o le nei wha moe i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso 5 o Aprila. Ra e mau whai wha fia fianga, tau mawha, ma mea tau 5 ua saunia. Le ASP Polyfest i le Manukau Sports Bowl, mai le aso lua e o atu le aso 5 o Aprila. Pe pauru whale pa u, o loa tau ngō fie, ma sau lango lango le wha moe. Tangayane i le www.asppolyfest.co.nz. Ele whaingo fiele toi fui anto whanau ia onga ona o le taunga tau le sui fuanga wai nei. Ai o te peraina le Digicel te whaapitoa e te ono marumalo ai i whailonga ta i 5 se lau tala cash e se fulu e se ina yaso for Waylay te tasi e 5 whailonga ta i 5 se lau tala morisila 5 whailonga ta i 5 se lau tala mo au se talia la fonelo sa top up lusu tala pesiliatu mo soa varoa i te ono marumalo ai e te anga wa fo ipe a whaongale au nanga le ClickX e lafu ai le sele ni i le MyCash a le Digicel i Samoa Fiti Tonga Mavaruatu e ia inga o le rei whaapitoa mo nisi whaamtalanga a siasiane i le digicelpacific.com Sekia Digicel Radio Samoa Taslima Ivatolu Amo Alewa joins for tono minuto tala o le tulai lua ya o taimi o fa linga ma fa si silanga pe ona tono mai le tanto ofisa wa la le longo puili o lo topa ia malo to malu tasi le tanto fa si silanga e le dei fo i vainga o le so le tusi o le va filfili ma le tusi o le songa a wuri ngalo so lo minga o le tusi o le songa fantasi ma le lo minga o le va filfili e mau i fa le pengo sa moi sifo tutuila ma marua o nisi o tala tu o Samoa o la ngā upu o le matawhai o le matai le whainga o wha le lawe pe o wha i puiponga ma liu o le o siusinga o ainga whesila whainga o paolo o si i wha alo wha la ngingo e ka le sia ma le afo ma le tele o le ngangana o wha alo longa e na o le fitus fulutala alo tau na o le ofisa foi o le Radio Samoa i le tolu ono Hobel Avenue Manukau e maua tuai saulo minga. Morisi whaamtalanga, wala mai le tātou ofisa i le lua ono lua tasi 5 i watolu, lua ono lua tasi 5 i watolu. Whaio nei te profesa i lunga o le interneti i a tā i lano le shopradiosamoa.co.nz shopradiosamoa.co.nz o na whai mai ei leo lau oka alua tusa o la walau tusi i a pasasa i nai lau tuan tusi i a ma e a vatu loa lau tusi whai tau. A wala avantua whape fua i lunga o le whata e pe o kusi a leisi a wari ia ngā le whaakau Sole, ana me visi fa ma se fa la vere ko la ko voi le ko ko pe. E va ia okay. Ka fiu e su e se ka ko me ko i o fa la vere fa. O ka venga ko soli, na le fu ke le me singa ka ko pusa ampa. E ne le winga kana fa o nganta taule va noa. E ma le fa mlu yanga na ton. O le tanto ngana. E na tono tanto tu sina le van filfili. E ma le tusi o le songa. E mana tua i pēa i ala tamai a vaipu a maunga tai. O wha i langi le fōlaunga, whale la wasi i le vai a sa fau, pe a tātou au lia i le alofa malanga leo le tua. Una ulu cha amilo
Tatalu oedia ile mafutanga faipea oema so semea afailava ua esola tia iitapelio sebolonga aiui ilea elava maso alofa aiui ilea elava maso alofa Malena Fudai misi ai ala ba tanga mal jamaya vai pua malai awale wallabies wala tau vai twilele wala wallabies le nei tau sanga ala mai awia ta alo ile afo Super Rugby Pacific ya Antonua e feololo ali simi matupe
se whangamali na le tōwhai a le fiu o I fiu tala paunga e uia ina matua e o lo o leo lai titi lava pe leo tamai titi I le ringaingo lea woli mo onga alofa e mo le tamaya vai wow. Malo le sai fonga mua I le nei asu timu ia fatalo fat po le tapo inga le tunu fonga mai le nei tula le uli ia mo tala malo no tapo I mai mo tala tumu te ia ining sila mo le 10% o tupe tongi fala fonga Allah pa le atu America o le lua I upo le ungali sa mau o mali Wellington e mesalo mia sa pule yolo le scientisi ma se faya onga talonga to lua tala sa mota alo kapi wa maraia Ile no fuanga swa fala uloa ile la kapia le Pasifika pa fomaya e fala telino ni tala o fali el presidente o America Donald Trump ole ai fa malo sia ile leina amatai tu pertongi fala fonga o loa uma e fa u fala tu America por le tariff ile se fu percent ai ma wolungati tu pe fala fonga o loa moni atu no tele fa ia fa to inga America ma wati e ona vevesi le tau o fa to inga sa ia amataina Talu mai ona toi tariu le official for pai pai. O le suinga tele o tuperetongi fa la fonga o loa o le fa tu ai mani pa punyo tama o ainga. Ia tunu pitu tele le rangi mo tanga te fa tau o loa. Ma fa o ngā tau tua. Ma toi fa solo muri ai le pai teu se furu mas furu teu san. O le sa o tonga o fa tau inga sa fa tu langa I fa tonunga I le te lope. Ma ua iai le manatu o le atari fai tau iai isi atunu fai pa anga. Ma America. I fe fato wa ingo loa, I nia lato foi tuper tongi fa la fonga e sti lunga mo o loa Amerika. E fau flatu. Se tulanga I lima taita ina, I le mawaru lunga ato le tau o loa. E amanta mai lava I wila mani vai, e o I waina. O le aso sa fa iai lea for fulanga Trump, o I loai o le for fulanga o le tuma oti po le Declaration of Independence. Da ia fa I loai se lau papo lo tusi ai tuper tongi fa la fonga e tongi e tunu I fafo mo o loa, e fau lu flatu. E au fie masaina tosu fa pasene o tupe fa la fonga, luas por pasene ia tunu o le Uni Europa. O karangata ma Mexico, a tunu o te tele atu fa to inga ma Amerika. O mai alavo na sasa le luas 5% o tupe fa la fonga o loa. Fa lia e ofisa, o le se 10% e amatai tupe tongi fa la fonga e amata fa mamalu le stonai. O New Zealand, e fa ono iai le se 10% o ia tupe fa la fonga I o loa. Ia kausia. O leo pai ngā ruenga, ma tia ngā ruenga o whale le mālore ka inga ora. O iei le wha moe la tau te maua I wha amatalanga o le isi o whasalonga o ngā ruenga e kipi le so. O le whai pulu le suiso upo ma ta upo whale le pātia le Greens, ta matha o, ta ia tua ia, e siria ma le 5 se lau ia ngā ruenga o whata o te lusi. Paria Paul, ta ia whaalongo I lau whai ngā ruenga, o iei nei le ofisa, whapea. E siria ma le whai tau se lau ngā ruenga o le a lusi I le whai ungo Juni. Ai sa longo lo vi stilo le kainga ora Matt Crockett I le Johnny Sila I se fa matanga sia fa per o tala no anga talo sanga toi fa tulanga na amtaina le sto ai na tele fa mauni ina ia la fa ingo tanga to la lusinga luenga ka fa le Crockett o le fa mo ngo le toi fa tulanga na o le toi fa po wina ma le toi fa ta tianga o le tele o le matanga luenga e yai ina ia laina sai ma le lato fo fuanga o le whata o tonga mane numero leo whai ngā ruenga, I le toi whātula ngana leo le kainga ora. E leo whāria fo I eise la ngono le yunia leo whai ngā ruenga le malo le pisa a. I leo whai o leo whai ngā ruenga o le alusi ngā ruenga, e sa wharia. O I eire wha moe se forwharanga e whai le tūla e tolu I leo ouri nei. E vato ai loa ai fo I leo whai ngā ruenga I wha amtalanga I leo fōwhanga. I wha maunga si o whiutana inga I le so. E o mai ai ulai o le wafe mariru furwha. E tolu afe fa se lau tos furuwalu. Ia lau whai ngā ruenga ar matanga ruenga aleka inga ora. O le rungari Peretania sa mau mari u se whara lave masalo mia sa pule lava ila ui o la uola I te whale I le aio Roseneath I Wellington le pole sunga fua. O se scientisi ma se whai aonga pio na iei mama ango le Johnny Sila. O se sui o le ainga sa iei se popolenga matapa ina I leo leo ina ia whai se stiaki. Moro la ola malolo ina le te o se funu le pole sunga fua. Ta fa maro sia le o no fale tono fale ma mo ai tanga te to lua o mari liu e so suenga sa fa o latino mari liu sa fa mai ele sona napi ma tu ina to ai na mata o pu fo mai fa pito por a corner a o sa ilia leo e seis a o yes so tanga mo le maliu
E be no ilo ai ya Ben McClare Anderson. Sa no fu fatasi ma tanga te ona ina le fale po le landlord i le fale taxi. E po te ai o Ben sa fa mautu mga lua i ni silanei ai o Claire. E pe alu lua i solo le vau ni silama Britania. Ai le ino ma wai Wellington i ate sema. O Ben sa ngalua scientisti i le compania le branch o le Building Research Association New Zealand ai o Claire sa ngalua o se whaia onga. O le lima futu sanga o le whaalinga o whawhiawhianga o tūmanga nu whapolentia o ngā maulunga sa amataina le Palacio Timunga i le Malaya le Manukau Sports Bowl i au kilani stauti le asana nafi. Ma samia i le afa se le tūri o tū ma ngā nuu o polentia. Le whasalonga o whaalinga i whata o whawhiawhianga le siria masuta siape o tamai kia onga maile i te pulpitua ongolo a wai. O whaailoa i fwoi marisi o whata whawhiawhias te lua. O se tei mua. E foi ai whawhiawhianga anisi o tangata anu. E ono i a whata whawhiawhia, o lo whasolo ai whawhiawhianga Maori sa moa tonga le kuki niwe, o whawhiawhianga o nganu whewhiloi po le diversity culture. I le amatanga o le wharinga sa ratalawa i whata whawhiawhia lua, i le tausangarei, ta au whiai whawhiawhianga tūmanga nua Initia, China, Korea, Hawaii, Scotland, ma Colombia. O le aonga maolunga papa toe high school o lo tari malo i le whata whawhiawhia sa mori te utanganei. I le ulua onga Vaughan Korat, ta i whai loa ilo na mika mitanga i le a waiolo na onga marisao i le wharinga. O le a wha wau le wharinga se i o le sonai, leo le a wha au popo le numero tangata e asi sia mamai mo ina wharinga, e au whiai ma le taupo i tau mawha e se wha polensia, i ma tau mawha i se tunu. E au whiai fwoi ma se tamaa whai whale ainga tonga, ta i whaaloti te leina i tangata siase whata i kaistau ma whanga whapitoe kukaina mai le anole, manu whapalangi po le solo whanua. E tō whaia te mai tiolo tau whia pēr whanama e mafua mai se whalawalawe tau tā vale sa tupu i tararaki saute la sananafi. Lea tō sutasi ta mai kia onga mari tō lua tangata mātua ta wha manu oli ai. O nei ta maiti mari whaia onga tō tasi mai la onga ale te kura Maori o ngā rua hine rangi ta ngā iantu ia lato whaate te ingo ta alonga. Tini u Plymouth i le tai au nanafi. I le taimi sa feto a yela lato van ma desta vali la Wallow Hastings Road i Matapu. E tō lua tangata sa winatu le vali le helikopter whale mai wei kato no ni manu o ngonga. E sa whaalia se sui so upu mo a inga. O ta maiti sa fia i manua e feo lolo ma miti miti. E ta alonga, e tō lua i alo ta alo laka pita le vo sa mo ni sila o fia flia. O ni tangata ta alo anu wa e lua fe mariru farm o le Pacifica Breakthrough Players of 2024. Ane no whanga mo tangata Pacifica lau loi le kapi le Pacifica Rugby Hall of Fame o le PRHF. O le tamatai te aro lau kapi le Black Ferns New Sila longo i polotu le mapu a te i Silver Brunt. O le aia mawaina le tau le Monique Hiravanaa o le Breakthrough Women's Player of the Year. E se sao ninga whapitoa mo tau i mastau mo tanga. E whaia iau kilani la sefulu o le masina ne o Aprila. Ai o wala siteti o le All Blacks o le Rafi Marufufa. O le aia maua le tau le Waisale Seremi Breakthrough Men's Player of the Year. I le forflanga o ne ialo talo i tō lua whari ai le vango tala le no whanga a le Pacifica Rugby Hall of Fame. O lea tō lua wala ngā te tau iai le amana i o le la sao i le rakapi le Pacifica. Ma o lato tangata ai maisele lau telo le rakapi. O Brunt, ta avemba fitu aru rua e tarumaila na urua i tā longa tele mo lau rakapi le Blues. Ai fatua su fitu sanga le Rafa Futasi. Ai ora se fulman malon tau sanga sa firfiri ai lau firi le Black Ferns New Zealand. Ina o firfiri mai ina malaya mai au whaare o leo. Ele ta longa makanata le tamal sanga le Pacifica 4 Series i Waitakere. I au kila ni sifo le Rafa Malelu Fululua. Ta whaari ai le no whanga ale PRHF. O ia sa ave makapitenia la oroka pia tamai ta ele Mount Albert Crummer. Ta manu malo le tamal sanga o ta longa polisi au kila ni. Vea foi masuyo le au tele tamai ta ele Kalapo Ponsonby. Mai le mauola na ulai ta longa mo le Black Ferns o Brunt. Firifiri a foi mo le tau whaina le score le tau sanga i le Rafa Malelu Fululua na ka pia le lorangi. Ma wha wau mai ele mata ina tele ola na ta alo. Ar firifiri o se tiki. O whaari ai ele PHF. O se firifiri nga sa manino mai. Ma ta uai o se amara ianga tele lea mo ia. Mai li taita i ola ka pia sumali lima na kolisi a di la sel. Ta alonga mua mo le awa North Hapa. Tu sulu ola na ta alo le Chiefs.
ma le ruai filia le All Blacks i le ruafe ma le rupa o ta uai le no whanga le PRHF o le fōlaunga se titi o lea patoa a mata. O le pogo le Blues ma le All Blacks o fatuinga fasti o le mpaine ona toi te alo le tamasanga atoa le supalaka pipastika ona se manua no ua. E se isi tā tele lea le awol o whekoi le pui o le champagne o le supalaka pipastika. O lea tā mai onsu mara ta alonga whai taulia o ta alo ai mo le All Blacks. O lea whai asona ta o tonga e pena wharia e le Blues. Ma wa tūlanga le mau tonu ai fo i se awa no e ta alo ai. I te alonga whai taulia e tonu ma wharani. Lea whai ale ta alonga whai taulia moa i le soli mo i ulai o le taustanga. Nei! Au whapela o le mesia le Blues i a tunga whasi. Ai o le latu toi whaafelo ia teiso whaamaro si au. I le toi taliu mai o Bowden Barrett. Ma le kapiteni Sa'u Patrick Tui Polotu. O whaaria tai o pataia, o tau nia kipilon to tongi na ia mawhaiona tā mawina se la puso anga ma Gilberto Cerro Ramirez. Mo le tā whaia umo champini o na ua Miguelo whakamilo. O pataia ro ia umia champini ro langa le IPF ma le Ring magazine. E le au panga le cruiserweight. O whaata o te puipuia. I le la puso anga ma le tama Italia le ia te whaia ina. Ai whaale ilo tele ia Claudio Scroll. E se fulfitu ana puso anga. E uno mas fai ina le no whanga convention center ko Coast Australia. Le su tolo masi no me apitai. O wha wo peo na le whiwhia apitai te loa le tau mwhai ai le maruia. O le whaia se la pusu anga masero. Le olo o ia umia fuse lua le WBA ma le WBO. Ta longa i apitai ile The Ring. Le mana o tau tala se wha fōringa o lo whiwhia ile temine ia wai ele o whiwhia. Ai fōringa mai apitai masero e whetaui ile tau mawhara whanau le ni tu sanga apitai. O lea tama fusu Mexico, e ona mo fusu ma le tama lui whare tūla whono i a Uniel Tokotikos. I la suru valo uni. A e tama maupea i o petai o fusu anga masero e mawhai lava o na whaia e ulava i ana mata whai o i whare tūla whono. Whare o petai o sa uni, mata paase kone kalati ma i lea tōla o pinga e la whani ia ia. O i whare ai o sa unge kipiron te tongi, ina ia mo whaina whatau nu se fusu anga. Ia tala nao ne yaso tempu. Iai pere file mūtung tauma. Soi foia. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Hangi maya se matangi se momoli atua i o elofane.
Yanga mai pese ta puni le divang ola woli amala pese da fa mai yangi mai se matangi se bomoli en toi yo lofa anga mo Wat denk je to le sunga ya se yuli mo ta tu tala pe ore fa funga yai mo se si fa punga i ling tu lai tasi la woli ya ta lo fa tasi mil sunga ya prince oli tu tu mo na ga casa beds and appliances tala for prince am yo lo fa la uso man via fa fetai wa ma yo uso. Yeah, but we have a Thai Prince. It's a bit cold today compared to yesterday, and it's a bit quiet, eh? Of course, brother. Looks like the winter is on the way, you know. With the wet weather is on the way, and, you know, you can feel it's coming. That's right. So we got to prepare ourselves with the specials happening at Casa Beds and Appliances. What's the first one, Prince? Of course, brother. The first special we have got, it's always our Vivela special, you know, in the Radio Samoa. So it's a Samsung phone and the iPhone. So the customers who love the Samsung, we got Samsung S25 Plus this week on special, and the Apple iPhone 16 Plus. They're both the big screens with the amazing camera quality and the picture screen. So it's a Samsung S25 Plus or the Apple iPhone 16 Plus. Comes with the wireless earphones and will also give you the charging cable, the charging plugger, the case and the screen protector with that. And the price is only $22 per week. Luol Watala, Waiyaso, and we can also program you the Samoan Bible to Sipaya Gagana Samoa on your phone when you want to see, so you can read it anytime, anywhere. That's the special we have for this week on the phones. That's right. Thai Prince of Tomo Muepure for Jamila Casa Beds and Appliances. Ole yule tanto Fabitoa, ole Samsung S25 Plus. Filfili oi, pole Apple iPhone 16 Plus. El want to mameka o wireless earphones. Ole pa uva bitoa molenia so maleniva yaso e lua se fulu lua tala. Ya le pimeni ileva yaso lua tala ileva yaso. Filifili oi I telefoni fi avea ina lua ale ole Samsung S25 Plus. Pole Apple iPhone 16 Plus. E want to fatasi ai ya mameka o wireless earphones. E fa iloina e fa fonga il Radio Samoa. Ja, mga tuwang siyang may alfailang ang tuila. Mfayon na polo kalami yung tutono. Malay tusipa iya ile ngangana Samoa. Second special for this week, Prince? Yep, Lua Fapitoa, we have got a special on the lawn suite, and it's a very, very special lawn suite as well. So it's a corner black leather color. It's a recliner lawn suite we have for on this week, and it's a lazy boy, very comfortable and spacious. The price is only $26 per week for this corner black color lounge suite. But the special features of the lounge suite, it has a wireless phone charging dock on the lounge, LED lights at the bottom, and a lot of storage space on the couch. And it also got the Bluetooth speakers there. Sorry, I forgot to mention that on the ad. It also got the Bluetooth speakers, so it got like a whole entertainment set on the lounge suite, which gives you a fabulous, look on the lounge. And the price is amazing. It's only $26 per week, Lazy Boy recliner lounge suite. And for the first 5 customers, we'll give
the free coffee table who come and buy this long sweet from Casa. That's right. Tolo na lua le wele tanto city le mole potu malo lo. Olo yele menta ole kona black leather recliner lounge suite. Na foa mwhaileona whaanoloa I luma whaamaloa I o au mai lo le manoloa I masi I le aso ma le fo yaso. E langa tuile, olo I Malaysia Boys I haa wala wa I au malo longa I le potu malo lo. Na o le luas flu ono tala I le vayaso lua ono tala I le vayaso. I le no fola valetas. O lo I ma le wireless phone charging. Lo no winga mwhaiona whangaila o telefoni whi aviai e au noa mase wire. E lenga tele ia iona moli LED lights ia ma vaenga fui e ma fai ona stoa ai ia tusi ia o au tusi anta o au ma mea ke mga mianga stoa o lo ia ila ruina. E lenga tele e ma fai ona aluantu ili no fua tolu, no fua lua, male no fua e tasi mole toe ina po le lo matua. Ila anto to lima mua whaonga ina e le tanto whaamitoa le ma le casa beds o le a maua lanto free coffee tables. Wow, my law thing. Third special for this week, Prince. Sure, brother. So, Tolu Fapitua, we have got an Ainga special. So, Ainga special, it's the Mason queen size base, and you are getting a mattress with that. So, it's a queen size Moinga combo deal with the Samsung 55-inch Lima Inisi Male Smart TV, Atamai TV with the Moinga and the TV. The price for the combo deal, it's only $23 per week. Lua Tolutala Maleva, yes, so. And when you mention Radio Samoa, you will also get the free Mea Alofa as well. And that's awesome, Prince. Ole fa tolo we pere fa fuganti yang. Ole we ile tanto ainga special. Ole Mason queen size bed. And want to malona fa malu. Anto ai le male TV lima inisi lona lomtele. Ile na ole lua se fulu male tolu tala. Lua tolu tala ile veaso e mawai la Mason queen size bed. So yelo moenga mal to ina pole lo matua an want to wai male fa malu ya esa lang yele TV na ale tua ai ngole Samsung e lima inisi lona lomtele. Ya ele nganto I ya pele nganto ina. Ai mau fu ilo mealo fa be fa ilo yai o lesa e fa fonga ile Radio Samoa avatu ilo mealo fa ya Prince. Last but not the least, Prince. Of course, brother. So the last special for this week is the whiteware special deal we have. So it's for the fridge we have Panasonic 322-liter fridge and the freezer, and the price $15 per week. Sulimatala Vayaso for the Panasonic 322-liter fridge freezer, and for the Samsung 12 kg washing machine. So it's a 12 kilo. You can wash any sort of blankets and everything over here, and the price is only $19 per week. So Iwatala Vayaso, and don't forget your Mea Lofa when you come to shop at Casa. It will be a free surprise gift for you. Before I wrap it up for you, Prince, where can the people come and find you? How can they contact you, please? Of course, brother. So they can come to Otahuhu. Our address is 474 Great South Road, Otahuhu, which is near the KFC Kentucky in Otahuhu. Heaps of parking. You can just park and walk to us, and we will be helping you in the store. In Henderson, the address is 379 Great North Road, Henderson, which is across to the BNZ Bank, and you can park your car at the back of the store. Opening timing is Monday to Friday, 9 to 5:30, and on Saturday, it's 10 to 4 p.m. You can also contact us on our toll-free numbers, which is which is Ovasilau, Lua, Lima, Fa, Walu, 0800 222 548. And you can also contact us on our Facebook pages. You can message us, and we can answer all your questions there. So the Facebook pages for the Otahu store, it's Casa Beds and Appliances Otahuhu. For Henderson store, it's Casa Beds and Appliances Henderson. Well, well, take Prince, I'll wrap it up for you in Samoa. You have a wonderful Thursday. Stay away from the rain, and we'll catch you again next week, huh?
Thank you so much, so to Fasui for Samoa, Fafetai Tele Lava Sekia Samoa. So for you, let's sing Prince now, let's talk to them on the Casa Beats and Appliances, and pay on the side if I forgot. Yay. Yeah, the late of up on the fire, all the whiteware special, Philly oi. Yeah, put all the Panasonic fridge freezer. And tolu se lau nos for malelua lita. Yeah, put all there for. Samsung 12 kg top loader. O le tau o le tātou pusa i se tūna e tongi e le vaiaso. E se fulu lima tā la a o le Samsung top loader se fulu lua kilo kalama e na o le se fulu iwa tā la ia lona pēmeni nā i le vaiaso. Maualau me alo whawatu fua mai a Prince Malacasa Beds and Appliances. Ia pia e whai loia i lena e whafunga le radio Samoa le ria whaaptoa. Morisi whaamtalanga fione i ona lalai lua, whawhitu wha, Great South Road i rai o tuhu, au tawhatonu lava le KFC lima sa net tau sam iai, ia po tātou i nai le West, tolu fitu iwa and Great North Road i nai Henderson, tolu fitu iwa and Great North Road i Henderson i te maua i le tautua, malau dangana ale Casa Beds. O valu se lau lua lima whavalu numero le telefoni, o valu se lau lua lima whavalu. Tasilima i Fatolu Amo Radio Samoa.
Orange Guy and Pup here. The local elections are this year, which means your enrolment pack is on its way. When it gets to you, open it to check your details are up to date so you're ready to vote. Go to vote.nz or call 0800 36 76 56. Brought to you by the Electoral Commission. O le afa mana tuina le lima sfuta sanga o le ASP Polyfest i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima a Aprila o se fata singa pit sili o na tele i le lalangi atoa. Ma o loa wanoa fo i lea e te mori mawina ai anga nu SS a le Pasifika. Anga iana i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. E te tali tonu ai. Mo pepa urufale pa o ma o loa taungo fie. Anga iana i le www.asppolyfest.co.nz. O le ASP Polyfest e faasa ai se ava malosi. Paa po ni vapes. Avia maua sosa, Omega Ka, Iana Lowi Moa, Omega Ka, Tabale Taumo Fie, Omega Ka, Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Kemetis Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Malole keisile Omega Ka. E le whaingofia le soifo i anto whanau ia onga ona o le taunga tau le soifo ngā wai nei. Ai o te peraina e le Digicel se whaapitoa e te ono marumalo ai i whailonga ta i lima se lautala cash e se fulu e se ina yaso for Waylay taitasi e lima whailonga ta i lima se lautala mo risila lima whailonga ta i lima se lautala mo au se talia la fonelo sa top up lusu tala pe siliatu mo soa varoa i te ono marumalo ai e te anga wa fo ipe a whaongale au nanga le ClickX e lafo ai le sele ni i le MyCash a le Digicel i Samoa Fiti Tonga Mavaruatu ia inga o le rei whaapitoa mo nisi whaamtalanga asiasiane i le digicelpacific.com Sekia Digicel. When you shake the radio Samoa, lua lua mai, washing she mai, radio Samoa, tasili mai vatolua. Radio Samoa. Ole wa se antian tolu minutu te ni le afo le luan tu fa tala fa tu ile di vango la o lila mai mo la fa anga Samoa ma lo le fio le fiva e ma lo vola tu anta ile di stofi fa timu la stolo ole di masina o a perila wa filo lima ma lo le on sai ma lo le fa ma lo si le sam yan tu piki le fa na wa onga ile tu wa yo onga se teni ele o tu ma fi mali lo sai lunga le tele ma e tanga yane we no fanga na yimo me kolosi fu e kolosi le fana wa onga ile taimi tu wa ile onga onisi fana ele fia o yo kolosi na ona tofu mai ai au tafola o le tele tasile tu e ai saulo male anto ya e fa te tanto ona o le fai si mas se o lunga wala ile taimi dei e o le wa o tauli mainda wo mapa nga umalava e ale polo kalame mo toi sa ningo te mai ya vai pu a mangantai na amia le tuol te mai ya vai pu ai le so tofi le version te ni ya so lus fu mo le fitu o le masina o mati e tu sa le o le sfulu minute te ai le lua ile holi na amia lo na anganga ele tua ua valu sfulu mo le lua tu sanga o le soifua o le te mai ya vai pu a elenga taile ya o lo misia o ye na yonalo ya fa pe fo i sion tosi ya o wo mai ma san a inga o lo tangi mai ala ya e fa taifo wa amia o lai fa ilo na filinga ya ma ua mapu tuaia mai fi ta ma finga ta o le olanga nei o le polo kalame lai fa pea o le aso a tai au i le tu tasi le awot o le wa i le fa moi moi e a fo i tau nu wan tuai ia le sa o le tamai a vai pua i mangele ea ona filo ia lea mawoma e masani i le tulai tasi lea holi ona moele o le toi ina i lona maonta i le aso hata iau fa pe fo ya pe to fa ea le tamai a vai pua i nai mangele i lona lawa taiau asto na i aso sa aso ngafua ena ya on the fire leo le family service ile ese tantupu funeral directors i Manukawi le July lima ile fiafi a songo fuola vai sfonga so fitu lea o le masina o a perila
Ona toi sauninga, o le awhia lea I le tau se fulu le tai au, o le aso lua, o le vai aso fau. E whape fwoi o le whaatonu wina I nā I le ese tā tupu Funeral Directors I Manukau. Ia, ona lango mawai lea I le whanua tanu I Manukau, I le tu lai tasi I le awauli, ia matoi taliwa tuai e whaia I ale mole meo le ainga, ia I le pea mai ana ona tu ina antu lona tino I le pala pala, ia I nā I le afoi Manukau Memorial Gardens I le tau le tasi I le awauli o le asunga fua o le vais fau. Ia lo moli mai ia le whaaftaitele a lona tausi whape foi, ia le nofua alo le pai o ainga ngalua o womai masani. Ia mo uto umalavale e whai mapaanga, ia e whai foi mawhili o le tama ia vaipu a maunga tai. E peo na a mia le tuale au auna, ia mai le nei o langa. O lona winga, o le tau le tasi lea waulia tau, taunu wantu wai lona sa ina e lona mauntai mangele, o le asanga fua le vei as fōtau le lima le fiafi le Family Service I le ese tān tupu Funeral Directors I Manukau. Ia ona whai e leo ona toi sauringa le tau se fulu I le asanga fua le aso lua o le vei as fō le aso valu lea o le masina o Aperila. Ia? Ma misia la vo el tamai ia vai pua le tanto maftang e uinga makui kuia usaunwanga fo. E pingi e le ko kiri. Ia e whampea na vale o langa ning. O i alkanga ka foi lele. E wha kinki ngā ia kako. E o lo le teimi o mai le vala. Ia o le amisi. Ia mai lanto uma a hinga wa me masani. O lo wa amia le tua se tasi e pele I loto manganga. I le nava yaso, ia ma le nei foi yaso. Pa mai se antu le nganga o le tua. Tangata maua tutu Oroi mata uane matu Tangia wefa upekani masusu Leituna o le toe vai Le pai atu malafusi mai Matau tala ile wa
la va malapise fa ma vaenga e moli a joia faanga ma fa mai senga ia inga wo mai masani so se ainga lo o fiangai malamalanga le mali male o ti le nei vainta ia pa ia tu le au fa ma fana o lo tanto tapa au le langi ia ma fa ma fana I loto nganga ia o ainga o wo mai masani o lo to es full mar fami du na tale o le tula e tolu le rifo I vaenga o le woli o le so tofi le nei le stolo a perila e fi fila nga toi fa telefon tuai I la mai mo mala fa funga anga ia wa o le fu tanto ia le ni vai ngole so tanto te kolosi ai sa mo e apo a mai lo tanto tudu o ani vai ngolo o fianga ia I ngā ruenga tiute faiva lo filima ia langa tu le o le tutua ia ma wa nanga fo ia matanga ruenga e lo tanto ma lo ia ma le tulanga fo I pio ni ai le ni vai tau fe vila lenga o le wama le tanto filo inga masani ele di fo taimi o le awoli ma le fionga ia lilo ma ia va mai na vai le sui o le tanto wala leo o lo ngalue me le tanto ofisa sa mo va talavantu lilo ma lo nga lui e ma lo fo le on sei mai le di vai ngole aso ma lo la vale le fa malos Ia, talo whafonga mua, talo whātul tātou watunu, olo mai mo whafonga mai, ia I New Zealand, le ngatailea, ia oi tu e fia lalangi lo mwhaiana mawali tātou po kalame. Ia, o amene yasu. te sila fio e lilo mai o ana na fisa ma fana ma to a o le aso ia kimu mai arka ia o le aka karango ane ai kimu ia o te ilo foi una ni timu tai au timu ia e fa fetai le anga o ma ko was yoki le swa vai tono au kilan ona ole o umi o taimi ana munga la I ma tuma vevela I le tuma fana ole nei fo I tau sanga ia e pangale o lo fenga ia le fana wa onga ma le polo kalame o le Polyfest ia e pe ona amatali le so nafi ia talo si o lo malu nei fana ia lo anga ia tuma matua ma ainga fo I le fa mo wa fto mai ale I le fia le stona ia o lo luma nei ia ai o lo manuia me uma ko ia o skupe ia ngamba ia lo le skofi dilo Ia lau whai ngofia whai la oi, wai o ngā ianga o se kupea I ngoi sau apa fo inga lea o se kupea I mea aiwa langa o koe whai whaakau whai ngai koe pusa isa, ka pot. Ia, manuia fo se tātou atunu I nei, mana ia le tau, tu paolo fo nisi o taimi, ia ewi la wena vevela o maua fo ia le maalu o le tau le fiafi whaasolo atu a ngā I le vailuanga o le pō. Au solo nga manuia lava se tātou atunu ulo a ngai fo I whanau ia o onga e Polyfest oto au ana nei leana o māua I le tala la tamaia ia o IA fo ia tamaitia whai mai le MEC o le Ministry of Education and Culture ia o lea la ua ia le tūlanga fo le e o atu ia whamasino mai I le matanga luenga e la to te whamasino sino ina ia le whainga o tau mafa Samoa, o tau mafa Samoa la, o le moa tunu pa. Na mātou usu mai nei le tai au ma le ato lau whai, ia o le moa e le I tape ina tu lau whaafonga mai le tātou atunuu, ia ai mai se o I pupopo, e tango ia le teine I titi ia I le ngala St. Mary's College. E whai le moa, ia le whaamama, ia ma whapena ona ta pena le o le tunu ina lai malala ia o tulanga la na e tusala e tongi la oi I lo fa ile mo ia o le o fesiria kuira o kama fa mai o le mo le fa pili pa ia no winga la tulanga la pe le mo le fa pili ma o fa kwa io e sa o le tulanga na I pe atunu le I lunga le malala ia ole taua e moni e tele ia tapenanga le tatou atunu ua o le toi whaamanatu fo I lea ina ia mau a lei whanau ma pu e lelei ia le ngā sisenga o tatou mea ai tak mafa le tatou atunu e peo na iei mai aso ua lewa whaasolo mai ia o aso nei ngā o le alua kua palaka le vaivela au mai loa vaivela loa le moa wa se asa I e tūlanga lea a tatou I le tunu pa o le moa ia e tafu le leile malala ma malala lei ia ele engi vai vela mai sa vai vela
Ia o le tūlanga umalana o e whaingata ma tele ngā luenga e whai ai. Ai o le tāua e oso foi lo tala ngona fia o lo tava ai o le ae manganga le tātou atunu ua e mese o le tanga luenga wa onga ina ia mawhai o na maua e tātou whanau ia lea fo I tūlanga le ngā senga o tātou tau mafa a se tātou atunu un sawa. Ia ana e mana ia tau Polyfest. Mai peo ina le fola ia e tele na tava ai ai I anga nuu ia o whaafiafianga ai mai se fo'i o le tūlanga ese o fola ese a tunuu ma pasenga ta itasi ma level ia e matua I longa fo'i le na fo'i por kalami tonu o kilani ia a se tūlanga le fo'i mo le whanawa o ngā lātou te pue mawai le tūma le anga le tunuu o le anga ia tuaia wai le na Samoa ese a tunuu o le Pasifika o lo alampapa au au kilani. Ie, o le tūlanga le nā, ia e langan tei leo le di tausanga lilo wa anto I le lima sifuru tausanga. O le winga o le UPLC liva lea. O le tamu whainga o lea fo I fantasinga e whaia le tausanga te tasi se I vanga nā ia tausanga ie pe o le iai le COVID-19 ma le hiva. Lea sa antau fia ilo na wha ua wina ia e pe I o lea so antau hama lea so tōna. Waso nai lua le ie le wha mo le amatua I wha tumulia ia le no whanga le whaia I nei manukau. Ia ona o wha fianga lea onga e le nganta wa onga o lo ia li tu pao li ia onga tamaitai. Ia ma onga e tu wha tia ia li ima tamaitai. Lea o le antau wha fo I wha fianga I le aso anta hau ma le asto. Na ia o le tūlanga nai pio le iai. Le nei mai tang le vers fo tu wa onga le whanau I nei New Zealand. O le aso mulimuli o le aso Australia o le vai aso asau. Lona winga e umalo fo ia wha ma ia le leo le lo matua le tai au. E pongi sa la vaula e le whanau. Ma halua ia I runga malonga koko mawalunga. Ia malonga suka leo ke whakuai. Ko anga ingu whala. Tai aula, wa tata ua fo'i wa le wala tai o le wa latu ua fo'i nisi o onga tono tata wa tunu I nei. O lea la o tai au le tūlanga fo'i isi o onga le kalisia katoliko e peo St. Mary's Sabalalo. Whaatino ai ia le tūlanga fo'i lelo le ala kolusi. Maari yelo. Ia se kasi o taitasi I oi a whanawa onga. Ia e matua whai ia e whaatinonga fo I lele masani on tātou tilo ia o whai e ile vai a sasil. Ia o lela e tai au. O lela e kankangila o kengi leo kua melea o whai mai. Ma ke o e whaakausia ia se I whai langa o fo ia fika. Ia o whaangi kausanga o e fika. Ai apea e a sau ia sisi mea e se mai lo fika. E wha mai leila ngā lefi manga o fika langa o ke umi en makwasenga. Ia peila o le tūlanga o nisi nau por kalame lea nga I tata watunu. E iei le whaunga o te toi confirm atu vai aso fō. O lea peia o le tata o University o Samoa o lo tā pena. Ia I le taimi nei. Ia wafo e iei whaunga le amatanga tausanga. Ia whaunga fo I whaunga tausanga. E fua I por kalame ia sa tau aveina mai me le tailua tausanga taitonu. Ia anai whanawa onga e mese fo I lātou fo I o matured students. O I lātou I o mātutua. Ia whainga luenga. Ana e toi fo I ave I pepaka I kas. Ia pepaka I lua. Ia mta upo se por kalame whapena whalau tele fo I tomai. Ai o nei le aso ia o le whaato a se fulu minute talo na palasi mai le I meli lea mai le tatou whainga malu. I le toi whirwhiria I o le tō wha anga whili le CEO o le po o le ofisili o pūlenga o le mtanga ruenga o le official pāle mia ma le mtanga ruenga pāle mia ma le kapeneta. Le ua toi whirwhiria I le tō wha anga whili lona tō whinga lea na iei lava o lo iei le taiminei mo le isi fo I tō tausanga. Ia pe on sila fiel tātou atunu anga whili ua se fulu walu I ni tausanga talo ona whainga ruenga I le official o le pāle mia ma le kapeneta. Ia sa amata mai le luafes furulima. Ia lea fo isa maua fo. Ia sa iei fo le whirwhiringa mai talua I le si tōtou sanga leo mawai atu. Ia lea fo ina tōtou fia. Ia lea fo utai whirwhiria fo I le tō whaang whili I lona tō whinga lea. Ia mo le official pāle mia ma le kapeneta. O se tūlanga le tele. I le baba ai el tātou atunuu. I le tōtou fia el tō whaang whili a wafo I o na tiutim whaiva. Ia e tau mwhai ai mo le tātou whainga malo.
Malo fa tangi oi e le silingia ia le tautua le fui tamali. Ia wa o le lava na pale mai ai le whainga malo tolu wai. Suia ia le whainga malo o lo iai le timilini. Ia o na lava na mai te wantu mai manta i tu fui le pa ia ma le malo le tunu. Ia lona tu ai. I lona to finga. E le wha pito manu ia antasi le tulanga i peo na mai te watu. Ia ma o ai fo ia o lana au nanga. Ia wa ele a se se fia kofia skanga ka di lo. E si ide si e whaasa wadi desi. Ia, moni au whangamua. Ai mai sa tūlanga whailele al ese mai porkiki. O public servants lava ia po tangata whainga luenga al malo. E whesuia ia tu pūlenga. Ia e tu mau lava le au whainga luenga. Ia o leisi whaila tūlanga tāua. E suia whainga malo. E tu mau lava ia le au whainga luenga. Ma ele whapea asu ia tu. Ona whatu maula ia leo o le ngalue i le previous government. Ia ngalue lava i le government of the day. Ina ia mawhai. Ona tautua le tātou watunu. O lea la wa ye tulanga na i le tōwhaanga whiri. Ia. Ma e fo ila fo ile le tātou so ta inga mang whiri tulanga le tātou whaasalaunga ma tātou ngā luenga tau le media. Ia e mātou te whaso ta i fo ia i le telo taimi. To si e tātou presidene. E le tūlanga whailele o le maua pēr i tātou o media outlets o tātou o le information mai le tātou mālo. Malo fa tangia lilo antonu o le vaenga leo te fia fesili atu ai ai te le isau no mai nisi o mata upu o kako siaki fui e lenga whai ngai malaiva le lea na mai tawina le alua i lunga o saunoanga o wha matalanga ia o langona ma le wha ta ia fui o nisi. Ina ua sau le wha silanga mai le Facebook lea le pulenga o le malaiva le nai whaleo. Ia o le whai kako siaki. Ia o le sangwa i lole ma le video so le se uke whai ua pio lau o koe wa ai leo mai fui le FBI ma le CIA ma lako me fui i siaki e lano ta vale po ingi pom. Ia o le a se tūlanga ua o i ele tātou mta upu lea lilo mai ava mai lea so lua o mai lea so whamulmu. O lea o te tilo atu le story o Samoa Observer. O lea ua iei le swinga. O le tusina watu whapea na watu mai i le mtanga luenga o whamasinonga. E whesilingi ai. Ia le tūlanga lea. O le ale malo si anga o le ale tūla fono le whaatino ai le ngai o inga tonua lea. O lea lawa lai ona tau fia loa le wataufi. O le taiminei o le tala mautino ana o le wataufi le taisia kina o taawali. Ia e peia ona mali e fo i lau whetalainga ali whangamua. O mea umalawa i te tonu o so se atunu, ai me se fo i lo tātou fo i atunu. E awa ona sila fia, e ta i lima pe whaatonu fo lau al tu la fono. Whaatonu fo lau tu la fono. O le ala fo i lea na lai ona tuli loa ia le fionga le komisina o leo. Awai e peia ona o ta ua o i la tau o loa enforcers ia e iai fo i la tau tu la fono i mea whaapea e la tau te anga wa ai e whaatanga i la tau e whaia le tūlanga lea ona o i la tau tonu ia ai peita o lena fasiringi e tu la fono o te ilo le tusile nei whaamata nei sea o te ilo se outcome lea o le fono lena ta ua e le fionga awa pa au e le tofa awa pa au ia o le afono ai ma le iti ia lea la ua whao o atu iai ia le tusi mai le ofisa o whamasinonga ia wālanga te tau awa le ongutia o tātou tangata si tūlanga fo ile le o le whaikau make le se kula fongo whai e tātou mea uma ia ia ono sai fo ile le fiasia ki tāwali ele o Iraq po Iran le o a koinga kamangi au penga i kongo ka avale e so uma le ai ese ale uka e ia ngā leanga whailanga vivesilina. Ese a ia tangata umol tātou atunu. Se whapeo tangata umole. E nai e whetaui ia le tūlanga fo ile leo le mōle puipuinga. A ia manatua. Ele avi fōle lango mate tasi e whai ele atunu atoa. A le mea sili la ona tāua. O le iai o se whaatonu folau. O le whaatonu folau. O le tūla fono. A watu tūla fono ina ia mawhai ona
fa pe ngai ila tau o le a fa tino ina tulanga le mama tau mau tino ai lo ma tau ya tu tavan leila le fe tau il me le la ngal pula fongo e tau na sia kila tavan pe e fa le mle va le ya o le tulanga na le wo ye le sis ye tu sina na va to ele justice ya o lo na winga wa ta fia lo ma le sia kina tavan le lo ta o fia o tele o tele i mawa il polokale awal telo tabale sa o atu mamawa ya nei tangata le la malanga atu ya tunu e mamau ole me mata tia ile tulanga le ona ole fa tino eskula kipe fa isa o tulanga le ye pole o fenga luenga ale mala va alil ai o me va ape ole international airport na pa wa tangata tatilo ile malo si anga vele le pe on tantal no ile soluani ile lo o tono me va ape o le matanga luenga o leo. Yo. O le sila au si. E leo ina le fionga le di ministero va ia tanto vale. te lo le nei le tofa olo ai I pe o fo I mai fiti ai o le tulanga le na le e fesiling ni ai fo ia le tulanga po wa mantua o le tulanga le na fai pe ia ai fai o le fiti olo le malanga o le na fai ia I le tūlanga fo le fonga mua ua tilo fo le pūlenga mla wa le le saunga le mu. Ia. Ona o le ua ia le whaalaplawe wa tupu mai. Ia ua tilo fo le whaonga ina le au penga lenta ua le fionga le komisina. Ia o lo sa ilia pea le ali ilea. O lo ia le whaamatalanga le ilunga o whasalaunga whaitete o laia I lava le masalonga o le mtanga luenga leu. O lo wha penga le tangata lea. O lona winga la I le tūlanga le na ia ua manatu ai ia le pūlenga ia mla wa le walanga tau I so lātou fo ilangona I le ai le matau tia o le mele watu e te tau ona siaki ta vale o no le la wa e moangele akai o le mele vale o le furua kwai kongi o ma penga ia atu malatou ia peita ia ne ia e sa oile le upoina le aini ia ni fo o mea uma e tau na ia e tau na ia sea a mautua o ia o ani pe fea o tula I mai I le uma ai ona siaki o taavale nei pe whaasea se tangata ese mai lo tātou atunu e mai se lawa I palangi e malanga mai tangata tafau pe whaasea po lea lava a lai tu watu I e tātou tula fono lea o lewa le iei tula fono ua whai atu la fono le nei ina ia lima ta ita ina ai le ngaluenga lea a wale saunga le mu o lona winga la ia o a whaila le wata au fia le whamasinonga ia ua whasilingia la ia ai peia ona o whai atu o leo ia ua iei tatou leo ua uma ona onga lili I le whainga o kulanga ia le siaki ina o taavale o le tūlanga e whenga I masoro te tūlanga le siaki na o taawale I tūlanga tau pomu a komika ma pomu ngā hoi ngai e keleanga I ke sila fia whonga mua. Ia o mea umama mna wa onga mai tatou leo whaapitolo I e tono le tatou mtanga lwenga ia mo le siaki ina o male saunga le mua le tatou watunu. Ia e tau ana whaonga I elo latou to mai le tūlanga uma whaapea ai le tūlanga o tūlai mai. Ia o te loa o le tali fo ilea o le tatou kari ewa ma koe kari e iskan kam whaila ko ulanga isia ki ngā ngai kama ian malai wale. Ai o lea ua tali le fasili tele le nā whea le tūla fonu. Ia lea ua tā ofia ina ia mautinoa e le aise se tūla fonu e le taimine ia ua abatu le tā ofinga mai le matanga luenga le whamasinonga. Mai lo whaapatang antonu awha whaingo fie ia la mata upulea lilo. O le mawhauwhaunga nā leo na whaile ngā ioinga lea. A tono lai sao, pita. Ia e te tahuana uia lau mea. O aia mea, tauna uia pesa ili. Pe o iei se tū la fono. Awa e te tauna manu pui pui ale au whainga luenga le whaia le ngā luenga. Awa anu antu nei la le stanga tawile le malamala mai le tū la fono vapea. O le a uaru sa o alai su o ko. I o le whamsidong. O ai lai pui pui ale au whainga luenga. O ai e pa u iei le ulu le la au. E wham tei wan tafa le whilinga lo pe a whai o le tusi na na wa tau auhin. Ie le
e whai I fo I o tātou I nā I Samoa. Ai leanga o le mai tau atu. E whai esto te le manu le antunu. O le tu ua Samoa. Ia e tawa nga I mai I nei. Ia ngai poloka I ngā le timile sa wha tino ele ngā rueng. Ia e malo wha uptai. Ia pe a wheo nawa tafa sifiranga. E tau fia le mea. Se isa I po whele mea ta tia. Ia le ami o ton. Ai mi se lava le lima te ina. O so se me whai. Ele tu lafon. Aliru. Ia, wa o le tele lava lea o tatou o me tupu, se ivanga nā wa tupu mai se mea. Ona whaperola ia le aila, e kakaunga I ere kula fongo ili maka ika inga ili mea lea. Ele I e tele o mea I e tupu e whai mai se ia iai se tū la fonu. O le tūlanga le na, e le whapea e iai le tūlanga whaile le e wa ailo e sina whawhitau li la ititi. Po se mea lai tau wa tāta mai ei. Na whapero la ia le waka kaunga whai se kula fongo e iere komisina na ufesidi e tūlanga na ma fue ka shows. Ina ua whatula I mai le ulua I tau sanga ia whaalinga tāwale. Ia wa aia fo I tūlanga na le tumu ma leo mai whaatasi. Mana tua e whai whaatauwanga, tauwha mai la awale tāwale tauwha lea, e wa aia tu sapora se e pei e whelu ia tūlanga ia, e ono mauaile wheitangai, ma ono tupu eni bes. Na whasiringi alo la ia leo komisino leo teimina, atu ai pe leo tilo lumana I ono a whiawea I weapons and drugs. Ia ai whai mai lantara, se I kupu se mea, se I tupu se mea, and te lei tai pe ala o to inga tūlanga I tupunga I nei I tātou atunu. Tupu mai lo le mea ia lea, whaatala I titia, e le whapea o te iloa e le whapea o le a whaangata I le ngalwenga le lei fo ia le almta ngalwenga le alpule ngalmulai wa aleli. Ai o te iloa o lai tiru tutoa I se tūlanga ma se whai tutoa I ono ulu fale lei ai tonu saunga le mu ala o mea lunga o tula fono malupupuia le ofenga renga malupupuia I tātou ia o atu I tāwale ia ma awa fo ina I se whalau lawe tupo wa e se mea malawa alele al tātou atunu mai malawa alele o isi atunu ue e kewa ai e security cameras e whio wa I fu iale o leo I taimi uma skula kim kaka pena al tātou malawa alele e mingo ale a inga ia o ngia makamaiki whiwhiwa I umai ai kongol malai wale. O isi o ai ola ko a inga ma io e whaatali waa ia whaatali tangata e whaamawai o. E leise manatu foi lele leise me whapetupu mai ai petai o le watu. Ia o le ala wa nga ia tu ia ile ngā ruenga fo ia tatou whamasinonga ia tonu foi ia ole ai foi se baba ai to ai el pulenga malai va ale le mata u tawa malo va tanya lilo ia mi se lo vole buta tu la tu la ting pisi te lo foi to tele le malo le tu o na ole anga ia tu sa mo e fai e se tai ia mata fa o tu foi ma fa na I le va ita ia le monanga me le manga mi er ko nga sia ki nga en ka ko malai va lele o ani si va enga ia o le na wa tu la mai ua kai la ka kule le va ale alwa kum ka ko afia lilo tonu wan tu le stona I pea ia o le te mau mai se tala le tulanga le a pe fa pe to sui ai le taimi le na ta mai le tato malo o le alava e tato te no fo lava male aso ia e na failo mai fo e pe ona na tato ia le so I ai ye le tulanga e se afina ngalo tato o tunu o li fonga mua Oni si la to tele talia le la to tele talia to sulo so I me para me fai ia mea ilingi mea ia fai ia so I o se pe o le pa o le ai le fa mama venga o le ola I si vai ngola tunu wai pe si vai ngola tunu ia ona ta o mai lola ia lea ile mata uti o social media awa se sila ye o le tele o le fasea o lunga social media ile pe o le power ia e tinga lava ona na le tai lua I tūla, tai tolu I tūla e pe ele pawa. E ke vai a kwala fai ki o alta tau atunu. Fai e atanga tai fai ti o le tūlanga lea. Ia a pe o le tūlanga lea mai ta watu I le pu e maua o le fina ngalo o le fionga le minsta o tupe. Ne tō whalau timu ia. Ia o lea I lona fina ngalo o le afianga o tatou pisinisi
e a fia i lo tātou tamau ainga. Le a fianga o tātou tangata i tō tasi, matulanga uma whapena, e a fia i le tamau ainga o le tātou atunu. So wha matala ele o iloa e tātou ia le whapea i a pē pau koe kinga iola. Ele o iloa e tātou le whawasenga o le tupe le samasani o na maua o la uma le atunu le pau. Mali. Ioi, ma le tupe lea ua maua le taimi lea ua pei e me ia i lea le whai mai ia le tala lea e whaonu a fia le tātou atunu o 0% le tātou tamau ainga o na fia o le ala na ia o lona lua o le si tūlanga fo ile le e pei o na whaali e fo i finangalo tangata whai mai e wālanga te tau o na au maini fisosoani la mai le malo i le tūlanga leo le tātou SOE le peo le tā ua ia ni mōli ma ni me whapena ia au le whai mai le saunoanga a le fionga le li minsta o le tangaruenga o tupe le tō whalau timu ia o le poroketi miliona o le fisosoani le nā mō tātou i tūmalo i le tūlanga o lo ia i nei le tātou el tisi ele aise me kau whainga leo se stimulus package whainga le sa pisa maua ka koko wiki nia ele aise me whapenga ai o lea ua maua tonu ia le finangalo le fionga le minsta o le tātou poloketi 10 miliona ia pei o le poloketi le nā e au o na fuafua le lei ina ia wawa ai i le tūlanga le olo i maftianga i o le tātou atunu ia o le asa o finangalo i le tu fonga mua Tono le ngā tonu nā o le sosoni le miliona le awina tu i tua e na ia tau finisi vaenga tau ia e wha mua la tūlanga le o le wha wawina o nao lao le o le afu o le tisi tua inu uma fia anga ia wha pe foi ia le tala whantai e pia ia e ka hau finisi vaenga foi i se umako foi ia le toi wha le lei o le tisi ia o na toi foi ia leo tātou i me masani ai ia wa no va ia tu tu fia anga li longa wo so o le me ka o le solar lights Ioi, ole mantuana ai le tai ona faia tūlanga le i se finangalo le malo le tatou el tisi ai ole ai mamau fo ia o laka kilo ka ika ia ile tūlanga wa e nofo nei le po pel pawa na vai le mato awala wa mantuana ma na solar lights atoa ia ana lua na vai le awala le mo li ona tupu ele le manatu fapia o manga ia e kofula a inga mangi mori ka ilua ia pea male lua salamon tupu ta la Samoa ia le tau al moli la ia i le bluebird lua salamon tupu ai fasala wati le maros solar lights ia so o la ulale na famana fa tupu nga wala ko ka ya wala nga por ayo kilo men nga wala ko ka ya nga le wo fai fa tanga mantua ol mato tu malo la wele le vai nga mul ol million na lua len fa sa tu ang wala ko ka ya nga ol mato vai nga la ya lua pitonu ya la tu ro fa malo si lo ma pepa na ku vai wa ka nga menka ko sola lai ka kopi ko i nei a inga e pongsa te le per pawa e tau nei taimi ile aikia nga sapo mai loa le mātou komiti i ale sunga ai ono ko ta wale sunga ai ono tāwau ia fa mai loa io i māngai ke lau kong ia eleise tuai na nau wha atua whaile tātou wha atungu tātou form ave ia mawan tato moli selimas food ile tupele tato pitfanua ai ave la mua o te mnaola ave mua la inga uta na ia inga ia uta ile vau awa foila o tai o le ola le awara ke mama ko fefewa i lalo moli a uta yo o sa ato ia le lana fai o le fa o sofianga la le melna apo mai foi isi pitono la foila manna ola tau le tupele ina ia fa wau awai matou vaenga ia mai le miliona miliona lua i le vaenga pe mua ma le lua mo o le la fa vaenga o ele o misia i mea kau whakoanga mea tau whatoanga social well-being e au fiai ia whale nofo ia au fiai ia tūlanga o whale le tā ua
matualeanga ainga matualeanga ia people with disabilities isi ainga na sapsoswani au le tulanga tonu ale na taufa atali la titi ala taimine ia me taufa toanga wale ai ma watu le pa moa le papua a vaiane le whaafonga tata watunu ia asi ainga tu leila titi ala i tua tamana ai se i wha mua le me olo mana o mia vave taimine o te ilua o le tūlanga tonu ale na le e mana tuai fo ile le fionga ile minsta ele sisi tupe tato e wha mtu mai tato malo o le ile minionga kangolima yei ile taimine i fua ile le au mai o lana saunoanga nei lunga o tato whaasalonga i le newspaper observer. Ia, a tonu fo le ele ia se sile mana mana tūlanga da, a tonu e fua la i ngā yoinga, a komiti, ai tu malo taitas, ia le lanto wha mua, e tawala na vi folore wha mua mole ola whaipea le ia so whaipea, e misa le wale tūlanga tau ele tisea ni le mai au. Ia ka ki engi si mea, e whape nā le fututu na i o le tō wha, ia ma le wha mtau tanga le loto foile. Whai le me tau na wha mua, longa lua, wha muli mei me tau na wha muli. Mole taimi nei, fuata malona lo na winga, e mingoi ka kore ka ngā a le pese nei, a slow ma le pese o le wash, sao le pese o le whakapaki, alu ma le a koa, o longa winga o le sumpari, i le masinga e sumpari. O le tā ua o le miliona poloketi ia avatu. Ai ni ai tia se tele au mai whaatasi lunga lau. A le whonu whawai, a le komiti. O le tā ua na e sau e au mai. E te tau whaila, o na sa iri le lei ala. O le ale au ngā, o a whawhita auli o le nā poloketi tamu whai mai. O la au aitia, o le tiro i mana o ngā tonu ala e mana o mia, e tangata, tai peila o matou whale nofu, inga matua wale watau sanga la no nofo yuta, lai ele o le leime no nofo ai, e te tau lau na awe luto soani, ele whapea so soani fo ilele e ke alma kwa wha i ale whale ia umai le kupele, ne ia se vaenga tupe whamatu i aina i apa, lau papa po ole piriki. Ia, ai whai fo ia le si mea au atu le si vaenga to te anga ia tua survey o le iei ni tangata matutua o ni tangata e ia fianga tu mau o soifua i a inga lea, a laile umale whale le aise si e whainga luenga na o le tamama le tina lea e tawanga i e whaile manga pola e mawaise tupe. Tau la ona tau kurui sina sosoani ai me na lea laina ona mana ia fo ile le faatu mai ale minsta e au ngai mo le whainga o tonu e tongi mai le luilna ia ona tu le lunga lau ona o mai malole komiti e ave le faile tonu ma me umana e tala noa ina ia maua se mea e awale tato ia tato i tu malo te tasi elea o ia lau puata mwhainga pe o upu ia ponga mua ai ole matango fie le na o tato i tu malo ole ola uava inga sa mo ia nawa e maasani ele whaarafia la utala le ola uava inga tato atunu wakunge ia se me whaifa mai e kaulanga mai se kupe whai en mea lea ioi e watu nei a se mei tua wha mai. Whea la le mea whai e mea ia, ele o leisi tangata matua le fia tu la ia ia iona vai lua turu. E sa ili atu sa ili i alui ia maua mai le sosoani. A leva ai mai le tato malo, le fo ike mingo ia. Ele me whai umae, ele malo, ona provide umau needs and wants. Ai e tatau ona maua mai se mea a la foi vai mai oi ore ke e te mio atu wa iai a inga wa mato asia ma o iai se singa e ke ala kule sangi fie mai ale ma ngai o fatu anga la fumoa me umana e o le fa au sofianga tele na isi tangata e le no funufu al me la le o long ngal su e ngolo ka ngamalo so fale ke mo elo fre o mai ia ngal fai mai au kala vai milionga mea ia alele ngi kupe mai fai mea ioi o tulanga na o le fa so foi e tele na ukuia fa so a tato komiti ia ona e ukuia e tato tangata ona e ia ile tulanga foi lele o tele le si ele titiles
o mea umana e lunga o le pūlenga le leilea e anga i atu le sanko i tua wa le whaia o ngai tua le i whangamoa. Ia. E anga i atu le sanko ma le matanga le menga o tina mata maitai e whaia wa onga a whono whaavai. Ina ia mauti noa e wha e ele mindset foi lele ma ia suia ma whauwhaunga mai pūlenga le lei e tūranga la wha pēnai pēona o tā ua. Awane i tele le isi vaenga, awane i alu le akor komiki malanga vaenga, malanga avenga, a lea le aini mea mo nai tangata o i tūmano. O pūlenga le lei ia manino mea uma, ia document uma mea uma, ia maili poti, ia o kika aku, alai sa o lei mao i lunga wana o tūlafono. Ia o tātala noa o whaalau tele nei mea. Ona o le tūlanga whailele o lo o vaia ile le langona whailele o tātou atunu o whaapea o whaikako e sau i. E kaulanga whaamaku o kungi kupe whaiele tātou e tise mea umana ia leai. Mauti noa e mai lo tātou a whia lea whaapea tau numana stona. Ia o iei whaamama a venga. Ia ma o lea e tau matamate atu. Ia o te iloa e ono o ati ai wale le tato e tise nava enga i mō le taimine e tāri ai au kuso. Ia mai e al tātou wafi e ona e tātou ia. Ia, whonga mua. Lele. Pe wakele aku era ka whamakalanga pele ai. Ia, o ngai maangi. E whaatupu manatu fui lele nisi o komiti whai tu ma lo. Ia wale nei taimi. Tia ia isi mea nei tau mawhai. Ai wha mua le mea te tau ona wha mua. Mō le taimi nei. Ia ona o le mana onga. O loo mo mi ai le tūlanga lea tau e le tisi. Ia mi se level tūlanga tau mō li le tono nuu. Mawhi anga. Ani se vai ngolo tupu me tono le tāntu o tunu. Ngalo ia tau pentantal noa e le tūlanga pioni e ia le fionga le minister. Lea na fiel wha tau ta valea li. Ia o lea wa. O wha maa vai aloa ia mai ia. Le fionga whale o mawaenga ia i mailo na tofi minsta. Pea o na tā ua ia na nafi i le fiafi. Ia o lona manatu ia mapo pea le tūlafono. O le whinangalo leo whale mawaenga. Mali. Ia ma ia ako le tau le leia o le malo. I le kapeneta. Ina ia awane ia e tūlanga whailele e nofo mai o. A lela fola foku ia i kalai o i. Wale lo fa ma vai o lai mo mangu aka ka o lenga va ai o ta vale le tanga lenga le na levea. Le la ye le fina ngalo o falo ma vai ngai pe ona tu mai. Ia wa uma ona fa ai lo ai le fionga ile le au le malo. Ia le fo o tana no atu le pale mi o tata o tunu. Ia le ma fu ai le na fa ma vai nga. O se tulanga le lei. Ia mo le anga i mai fo ia nisi o e mul mai e tu po tulanga fa pe nei. Ina ia mawhai lawa le tangata i on pūlero na loto. E ala e pei ona tā ua e rea fionga whanau mawaenga. Ia mapo, ia apo le tūla whonu. Ia mawhai ona amana ia e lau matisia tangata uma. La vea ka wale i le whai whakoanga. Ia e mawhai ona whaasala mō lia. A whai e sona tofi po fea. E te tau ona awe e le whatau e whapena fo ele minsta. Ia, o le tūlanga lana le wa ia le i whangamua ia le tūlanga le pe ona whaelo mai fo ia nafi la fiafi. Lere, ia mō le manino le tātou uturu. O le whaamawaenga, o le whaamawaenga mai le tofi mini sita. Ai le o tu waila le avea pea masuia whaipule. Ia o le lātou i tū malo. O le sao le ali? Sao le lava. O lo iai lava ia le whainga le tofinga whaipule o le itu malo ai man tofui. Na ia i lalo o le press release, lalo le pito lalo le press release al malo anafi. Ia whaapunga fo ia ele tau salaina stangata se i vanga na. Wa whaamaoni ia lan sol tula fono le whaamsinonga. Ai i le loto 48 lava ia o le fionga whale mawaenga. O whapea ai, le ai se kuma ia se uma ka o manga fa masino nga pola me o ia o sili lo fa ma vai alo ia male minsta langa e fainga ta o lea o fai mo lianga leo fa sanga i lon tangata ia o tulanga tono na ala tu ma wal fai pulo fa ma venga te fo fa pese siwa e ko kaunko e fai palo kala kiki singu ula langa lawo wal se fa lo ma venga le ai fa mole o le tofi minsta o pisinisi ala man mia malepa mantua o whanau mawaenga na tofi mai a Januari
I le whatautoa ai ma minsta o le opisinisi ala manuia malipa. Ia a o lea la. Ia ua tupu ele mea lea. Ia lea la ufa mawai mai. Mo le taimi nei. Se italia le whamasinonga po le ai unga. Ia ona toi ele o se isi whaalinga mulmule i fo ele tātou malo. Malo fa tang ya tal si yo le fa peleo na via le mata male sona ya monisi fo I langa ya tulu mada pe a pale mai to finga mo lunga I ton o po ai le finga ma no la tu le mai ton no ta tu tu ya via le ma fa ting ta tia le ngal wenga al fam sinonga ya mo mta ngal wenga le a tu ma wala o mo le me ya o I fo te lo lilo male tempo ingal ta tu tu o loo e alo fai lava o ia te oe manai o a inga. A wai te mei e se loma e wha mawai. O na ta atia leo le mata upu le wha sinonga. E le koe wha alonga kwa se sio koe lo ke ifo lo suafa ia o le siame pito sili na faina. I fina ngalo lo tomanga. O le a fia tuai fua. O wha nauma a inga lilo mai au. Ia, sao lele lava ia lau whetalainga whonga mua. O le tu matautia le na social media wai e taimi nei. O ro tātou wa ai ai. O whaonga lea a wala o wheso ta inga. Ma whamatalanga. Ia e whaonga mai e tangata tūlanga lea. Ua le ngata I le olo oa afia. Ia aua o ai mea o makua. O isi a makua po poko e whawhau ka laso. Nau te whaiatu lau tala na o makua pro ar kakoa kungu o merka o whawhau ka lan mele ni. O le tūlanga matautia nai pe ona e tā ua. E aila o le matautia. O tangata lea afia whaatita inga wa. Wa o lea afia. Se solo koe whaia koe maroka ko o lua. A lua tu ai whaia I manata whanau. A whaila o lea unga lea unga I lau whanau. Lea whai la whaia I kala ka meki e kilo I runga I whamtalanga ia. Ma whai mangao lau whanau. Upu ia na whau tangata. Vai le afianga o ia le mata upule ni. Mali. O le matua te le o le afianga. Awa tautala ui o tatou ngaluenga li fonga mua. Mali. Ia foi le whaupunga foi le e tawana mafia o tatou pa ue le ila I se mea. Ia. Ai ala whaupunga foi le ai ala whaupunga foi le whaale kerisiano. O I tātou uma o tangata soifua na whai ele atua. E ai uma o tātou langona o tia, e ai uma o tātou langona mawhatia, e te ti ngā, o te ti ngā fo. Ioi. A le upu fo le si fo upu matangofi, o le fua e fua atu. E toi fua mai ati, oi. Ma le isi fo upu fo le feo lolo le sasa. Ngai lo le kala ma le upu e au mai lunga. Ma whatitilo e lalang. Ia o le mea lalena, o ui au makua fia se lau whamakalanga ia kia. Nā e whai mai, vai la oe le matautia o le mea le tupuna ia tātou a whonga mua. Si au kama I posta, le whai au se ako sau whaanga au ma, le amelunga. Ai whai mai mea kala, le skakala wali whai mai o ngau fia ia ki, o ia kere I whai ku au I le HRPP. Al mele wei, e whai ku au le HRPP. Vai, o le mako, o le tātou ngā luenga, e tu le o ngā tonu. Bali. O mea o le tele mai whamatalanga I le tu lea whai mai male tu. E whai uma e o mātou I o I. Au mai le leo I, au mai le leo I. Pe koru whaalima leo e te tau ona I tono le isu lea. E sau uma, e li poti uma. O le mea la leo tu. A kālu I o kaukala koe, wa whai mai ka ika I. A kālu I o kaukala koe, I wa whai mai ka ika I. Ai ale whaia voice. Ai ale whaia voice li poti wha mai. O wheo e ka whao oili. Ia, o ana pōle na o whaalongo e a leo whaatonu mai le media sa moa e sisi. Ia. But, ia, o whaatonu mai, whai mai. Me o whea la oko. Lala me ko ke leo e ko ke whasili a fia mea na mata a whai I mea unga ia. Au titilo o te musu e whaisi tara whai lele a whonga mua. Ina ne I te iwa pea mai e wa kawhia poko kele. Ai le tūlanga o le ala o mea ma whaasara launga. Ma kua se I singi le mea ngai kisau wai. Se I sini. Ma tua se a. Lan me la fasiringi ai fwod pale mi. Se whi mai. Ua umon whai mai. Kusa le mea atoa le whonga mua le tupu nei. Ia tātou. Ono ina
mātou le I Samoa. O fafo le sa wai. O tau diaspora, ele o tangata uma o nisi. O mātou I nei Samoa. Ele ai mangi mea whapenga, le mau keo ai le alau mea. O ai, e fesili leo peko whai mai a. Ele anga susu, enga kuluku e a ma, tatou whai mai whapena, ma tatou tala noa. E masara mia le ama, ai a whai o le information le lai sau le ala tonua, ma le chano e tatau ona sawa I tatau en sila fia le tonu. O le mea loa ia na mātou te avatua. Ai mai sei fo ila alfa masinonga mal tula fono. O isi ia umakwa kia ia kula fongo ai. Ai whai mai le tulanga na, a le wa I mai la na po, Ia. No, mata tuai. Awa I me whai mai. Ala me ko ke le ako me whai. Ko ke fia po poko la ma ko fia mana ma whai me wako levan ngā ruenga. E ko ke le o e fesili mea ia. E tasi ai fo ilo fina ngā. Olo wana manatu. Ai le whai ngā ruenga I Samoa. O ngā ruenga le na ale media lava I Samoa. Ia olo iai ala fua. Olo iai ta iala. So se media lang. Iai ta iala iai ala fua. Iai e fesiringia ni mta upton. Ai le whapeo le akako alu whaasawea. I le mea e mana o ai le loto lesi. Wa le mea kongwanga le kupuli I whangamua. Ia. Mga o nge ianga o whai akwa. La me wai le alu e fesiri kusape stupid question ala e fesiringia fua. O le mea nga, o le anga na o le mea. Ele wa afia o ale la ke awa e alwa kumau stupid questions e o e kongi ai o. E iai le vao mea. Iai le whamalama ke le ale kako va. O le tatou ngaluenga e whiawa ta. E whialoa loa. E whai le a wala fo I le. E te iloa atu ai o e trust o e kangaka la. E trust te kako kangaka la. E la ali tau te held accountable la le maa lo le tele o mea tātou te whasiringi o tātou watchdogs for the government. O tātou e tātou te tuia le maa lo I whasiri. Ale kau ke kuia. Ale tau tala mai stoi ina olo ia o whai atu. Olo e tauna e wha lama mai mea ia langa le a ma. Whapena wha le whionga tamai tai pānamia. Ia e peo na o le o to te le aua fia sawa ala ko whasa lau mere wo ai atu ai. O mana o ia alu waku ale info. Alwa ko le info kai mi uma, alwa ko le info sao, alwa ko le info le sao, alwa ko le info sa fafau e sao wa ya kamanga. La sao lo eli fomo. Ia, man tu fu yo le nei vai tau o no le mea le o le ia te tau male a wala le wo fai ngo fio na te tala mai e fi nga lo le malu le tru. Ia. O le foi no fai tau pe a male lua ma sina taluai. O le a le toi tau fio fia le pulenga le meta, le ana le Facebook o le Instagram ma mea fa pe. Ia ni fa matalanga so ona la fotusa lava pe le ai ni fa maoninga. Ia, o tato ye le vai taimi lea lilo maiava, o nundumi fa tasi mea uma. E avea mea pepelo ma mea moi, avea mea moi ma mea pepelo. O le ngā luenga la lea fea ngai mai tātou le au tūsitala ma le au whaasalala. Ilo le mea moni, au mai I fafu. A wā a le malo si le tūtu ai I le valea. O loro winga. Ia e pia ana ye le maule da. Au mai o isasa e le mea ka o le pepelo e o mai sisifo o moni. O le mea mongi la e kaumawhai a mai ilunga. Ua makua lilo a kua I la lo. Ia ona o le malosio a wala nei wa whao ngai nei sota inga. Wha nei o na po. Ia, e wha malo toi fo ilo on sai a lilo maiawa I le tūlanga I pe o le iai. Ia, le a whai nao a inga. Je pe ia ngā whaida kala voi le. O mai ia ngā o ka ika. Wai le o mai roka a inga whaida ngā ruenga. Le o ka ika le whaida ngā ruenga. Tātou tala noa lai lunga o le ngā ruenga. Ia tala noa mai I le tangata le whai ngā ruenga. Aua le a fia fua ia. Le vaenga lea e le o ngā lulua I tutono o ngā ruenga. Tātou tala noa. Se o le singa mea ia ka kōriri. O le whawhi o ngō so le ika kangolo le pe ala. Le winga o lau whaamatalang. Kala ngoa mai le maka upu. Ioi, whindam, e le tangata na mātala noa. Na whawhi ano tau fia le mātala noa ngā whawhi. Le anga luke whaanonga kui lau kala ngoa. Ngā maka o koa mai au kara ruma. Sei tūlou le whawhunga anga le tunu. Le o kau whaanonga kua. E pia koe o au lamu ngai ko koe. E sidi e le whaanga kai ngā o lau kala ngoa. E o marke mingi, wo whaasanga ngō koe vai o le mako, le mako pikong. Ona o le tupai ngā tala noa ma le whaasoa foilele. E kusa o lai whesiri mai. Ai manga o koe kari mai a ngā iarang karangoa le karangoa mai o what. Pai, se le mea kongua ngā lewe vesi e ngai kako. E ke le mea o loke whai a koe au mai sau wha mao ni ngai whamai. La ngā ka lai a pai ma la whai whak.
Le mea kongwala ngā le kupo hingi le vevesi. E le o iai au wha mau maunga. E le o iai sau mori mau. E ke le iai o. A o lau kalangoa, so le peia le iai sau. Sau evidence fo i le leo lenga e kua i au ka whai o. Ma po e wha le kauka langa po le amela. Ia, uwha tulei. E koe sau ka ki kalangoa. Nga e sau le ma mai a ko koa lo ma fau fau. Ta lia se upu e avatu. Matalia le mea le ta o le finau. I lunga o le mata upu. Ai, awe ke mau polo. E oi. E lo se polo rau ko inga ne se polo rau ko a inga o le polo nga mai e whai erka alonga riri lo mai au. Moni. E moni. O le angana o le mele wa iei nei. A malama fina ngalu. Me whai nai ala iona o wha mamlama toi na isi tangata ia mato te friends. Wake ia o kau ai mei ala ia. Molo tu sila fia o le ngaluenga le ale media. O le ngaluenga le media e le tasi seitu e li poti ai. A fai wala kule li poki o lae a fia kakale ke alo fa muki vale e mai fia ye. Ia. O le tulanga na. Ele alo sei sile ato la au ngaluenga le media tule o ngā tonu e li poti mea upa. Iai lo la malfa poponga fo ngalo lau kau faleanga. Ia malau fa kongunga la ne pe fai ngane pe ke kongkong ma mai ya mako. Ia. Ma tau ia e ta ia lalo ale ale ainga sasa umani. Kuna o lalo ai mau ai malu. Na abato mato fa mtalanga. O le mato tinga fo o mato fo tangata soifua. Na fai ele atua e o yo mato loto tinga. Ai o se upu su tato fa atau matatau issues. Le ai la nga mato tele o li potia ni me pepelo. Nioi. Ne ai fa sa o tala lea. O le tato fa inga malo e fsinia. E final safe o tato fa inga malo i mea uma. La falina e ala ina fa atali salatu tali. E tali mai ai maftianga o lan me fsinia a fa fsini mai le tula. Karu lei o au mai le saida le kula se tali mai po le atonu al mele tu. Ia vai le ma ngai or kalia ato susulu anafi. Sa tato fesiningia le afifi. Fai mai le afifi le ngama ko kongi o. There is no legal framework. E fai ele mele ka ole stock exchange mati na e yana ma le mana o ia fatino lungole le fiongo sa sina e lato ele. E fa fofonga ia ile ma fonga mo e fa fofonga le ma na yo fa matalanga le uta. Fa pena fo mal fa matalanga te fono le fionga laut. Ai fa fonga le ma na ia fa matalanga wa tina. Ona oso e loleo le manatu le isi side tau ona so ina. Ai se la ina poloka nei mea pe fai o le ma naia. Ma manuia ai le tatou atunu. Ia ona o wanga i lo le fsid. E le umbalan so enga. Mantua e fsinia. Wa afianga. Wa tina. Ala le wa mai le afianga o lands. Wa mai ton wa le afianga o fanua. O le va ai el tatou malo e tai pe yo le mela uma waifiti. O kasema ngai o hotel fonga fa fiku le luma. Nga le shackling mo fo inga le nga le fangua ko le wa ave ye. O la e manatu le malo ia va ai le o tatou fanua. O fea le mesi e sili le tupe. O sa no ngai la fonga le mitsta nafi. Pe fa sili le tupe ma o tatou mana onga. Pe fa sili le maua pea o fanua tatou tenu no foi. Lona lua. Awa o ele a fai tangi mai i se selaua fe eka. Feo lolo. A tangi mai lo ele valua fe eka. Ia, o le nanan le tulanga. Fa fea nga ilunga eka. E tangi mai ei. Lona winga. Te lele o nga ele o le ave o le tu malo ma le tata watunu. O le tulanga na laiva ai o le mela lele o il tata susuenga. O taru sanga. Ia, ma le tali mai lai le afianga tau seleni. O mea e afianga ia leo au mai le afianga o mea tau fanua. Le sa tau sila iai. Ia, o le tali le nā le malo, whako foi. O le ale isu e au mai, e te tau ana fasili min sta isa, la tau ia le te tono mtanga alwenga. Le fito i tono, o lewa manino mai foi i, o la wata au filisi taimin neil esta tausi. Ia, o lo sa ili pena isi mea. Ia, awa lewa ta ua mai.
o le na ye o le wo ye ia e kalisia ye wa fa matu o te isi fanua o le ta ua ele fionga te susulu na fai tūlanga ia a ele io o mai ta ili whainga fau le watu whaatasi o mai ele matanga renga lea e ta o le lalo le MNRE e ta o fua ngā whanua ma ele o Samoa le la na fai la ia lisi na mua e taunu atu ia te susulu ele i ina tele i loina o le ste tausi le sai lalo le tanga renga le sa vai le fionga ia lauti ia o le tūlanga la le na le sa tatou tau sa ili le tuai ele o se tau whaaleanga pe o se loto leanga o se wala fome feme ia loko leanga ia le loko leanga ia mama le ai ia manino le tatou atunu a e manino i whanua ma ele nei ma whaanga solonga lea wa e manino fo a e fialisi so whanua o le tau fitem nei ova ma le whaafe taro sanga la ye tono le tatou tanga renga leo ele mafuanga whanua o i la tau e fia maua ni whanua e lisi ai o le anawa tau al fast nana manino mai an nafi ile saunoanga te susuru sa watu malato e tilo po a whanua wale o toi whaonga le malo mai le estetausi ia ona whaamatu ua tula ia le awhai o lai tua maota mai ia ima lawa ia se awhio anga masi tu malo whaamatu ua tula ia whanua na pe awhai wale o toi whaonga ina e mo awhio anga lato te whaia ia lato polo keti o le whaonga ia le miliona ia lena whai mai ia le tala le saunoanga a tau susuru o le taimi nei la lau whaangata tatou lisi na whaangata mai ia o ke topa o le tausanga lua whelua tō ina ia mawhai. Ona se i tilo po feo ia i tū la whanu tono mea ia ala alfo whanga male me tau ona whai. Awa o le te leo whanua ia whetangi si atuai. Mana tua la oi. A whaine i o ati se e kale si alisi tua maota o se nuu ele ni tangata o le nuu lila. A le alala abe i whanua ngā lulu e se ni tangata e se a le nofo tangata o le nuu lila. Ia. A le fia fa mawangi whangua e whaonga i el polo ke ki milionga le wai ai ngā wale in whanua. E ngā lulu e. So, that's another thing. Ole tūlanga whalane na. It's tawana tana noa i ton ina ia pa u sa o ale sa mala i e leo lor whao. Alu sa o ale whangua i alai kua mauka mai i se i tū malu. Ia la tau tangata e oi fwe ngā lulu e ai. Pea whai wale o toi whaonga le tatou malo. Ai o lo tu mau o tal fifia o lo tu mau valus fulu 5% o tato ele falang nu o lo tu mau pea fulu 5% o tato ele yolo ele malo pea ile time nei manisi o tulanga o lo fai e fo fanga tato o tunu a paulisi la tala time nei o lisi fo ye mana onga fapitoa ye baba na no fa mana mala mai le fionga to susulo nafi la ta wan na tato sa ilinga ia to manino awana ia ile tulanga fo le nunu ale to au fai mai polan me alen ka o finga ya kinga ai tato o atu ile luas fulu tau sanga o lumana ia tu ai loa afianga tu la i mai ona ati na e to fa pero la ile ke fai ya ko ka inga ia ile nga kai sa tau ana fa manino mai le tato o tunu fa pem la me kupu mai pe aka ko au mai aka ngi la me kupu mai pe aka ko kalia me ngi Ioi, tulanga umana le e alai ona tatou sinia le malo. Ma tau fio fi mag. Ele leia le upu foi le kao fi mau ale maya. Ia le leia kwangi si mea le maya e tatou te ola tau fi mau. Ia o tulanga na le o tau fai mai ia tatou malo ele o se fai tu au matou ripoti. Au tatou su atu. Ina ia tatou manino. I tūlanga ia o loo whianga ia i pelta tau atu no umta o polo tūlai mai. Ponga mua. Ia, o la sau whanongongo mai nei taimi. Mantango fia, ia, tātou tūli mata ia po lana tūlanga o lea o ntiele mata o pulea. Wai mana ia. Le wha ua fui le lo le whaantalo no ino le whiongaleri minister. Ina ia manino le manto le vai. Ia, Antonu ele na o le panguaina o le tātou mata o pue winga i le tautuamala o nanga po mtanga alwenga o lo ia le minister. Ia o nol tantu te ia la tampu ia tu le vai so so antu no mo seveno e tu fa no ai le whiongaleri minister ia ni te wai se si vanga tau te fia sa no ama a wi mai ali lo mai ava ile nei fia wa la vol si le fia le pa ia mal mano le tu mai le ia le ava tu amai ia ba di no ile le man tu le vai alu o ia faila so enga
ia po le ko nga su enga ngai ki nga fakia su enga fa CIB ia po su enga fa FBI po CIA ala wa ku me ke alwo ia fa ia lo ia lo fia ia e le se tunanga fonga mua pawal tunanga ia o le ua mai a mai finanga lo le fionga to susuru le vainga o fanua ma le si o manga e ono afia ia tinai ia o le meso ai o le afianga i meta tupi o ai le sini ia o le minsta tupi fa manino mai le lipoti le IMF le lipoti le Central Bank o le almi wa la to lo ai te tala le fifi na wana na fai mai au cryptocurrency ma ngamia kakala mai o a mea e afia o a tato afianga a wai le leile manino o le tato watinu ma mana malama le lei ia on tato ato ilola ia le faingo tatsanga mai pisinisi mai fafo o le alo lato o a mea lato timna mia o i tangata e whianga i tonu ma tunanga ia o atu la fono i tua o ia fu i tatsanga a wao na a whianga mo le tato watinu ia ina ia tato manino le lei ma mana malama sa mta upu ele tunanga le o sini ai pea a wana i oti tua se manatu ele o le anga fo ele tam fainga si vainga le o tam failato ia aisa ia tina el tato watinu mari ai ele o musu fo malo fa no le sa no anga a tosusu ele tau fil malo se me ele o musu fo ai ile taimini ile tilo al malo e ao ona va ili me a fie tunanga le ona au maila ia nelu ina ia tatou manino ai o le mea lea after 5 years nga ko va aila ia le mea lea ia e io ia po ke afia mana fanga mea lea o io ia ai awane uma after 40 years o selis fa mai nei maso mako manga unga le wale ngi me mo ki ngofo ko o mai sa fanga le ngi mea e ngofo e fe mako ele le wo mai kan ngi ngofo io tulanga umana le tau feta tau malo nei se ili le anga fo le lai tu vai ma o se me tatu te tangoli mai ma oni tatu tupe li fit ma ai nga tatu watunu ai o le decision making e lungo tatu uma fel me fa mo fel me less le risk usa pe ke take le risk o fel me o aku isi fia kausanga la ele polonga ma tinga inai ya o tunanga na le ala ona pe na sa no le fionga te susula na fi e matango fi al tato manam la malei paul tunanga na yai wala ke ofisi ya ona o time o le fionga le minsta o la tu ka penita na fi ai o falilo yai ya au le se tau fai se tato wa mano ina e mafai ya ona manam la mai nei mata upu ya wa foi manam la anga se tato tunu ya fonga mo ele se si tulanga to ia te umol tato watunu nei mai ngole aso e ta tonne manatu ia o family ina se tautua le mai samo nei ia le mai mo fa fonga samo lo mai mo mai I tu e fia la lang Antonu la tanto mai tasi ni lo pe ona e tu le chau no le fo I vai ngole fi ma lo le o sa ma lo le la pale o le ngan wenga la tu ia ona wa lo e silafia o lo fu tau sanga e tau tuai ia so le ia so te fa longo tu e fio o ia ka pe lu fo ile ia wala va fo idea pe ko ngi solo male ia ma e fa pe antu o ifola ia fa nga pinta ia o te fa ia le tala le stoina ia la ko ngi la solo le sio ki solo le lo awente pol awente fa tu e titi o lo si sila funga o le va ia ngai sa o la ngal wenga na fa idilo I se mera ka ko popole fo ko e pel mo le pola mo ko mai pe ko ya wanga pa wale me mo ale ai akolo o longo inga ai lo ka pe ai lo tai ya tole tu lo so fu mo man to wala na va so fo tanto to fe lo ya lunga pe lunga lo le ya ai manu ye tele ya la ya tu la singo to le ni fiafi ya mi se fo ya le fa unga o le va so ya mo se mano longa file mo ya ona olona lofa ya talimel nei tu ya mo fo ia se manui o tanto tu elenganta I tu tonu ni sila e fa pe fo ia tu e mau e sa no ia to lunga tanto filo ingele so ali
Tai tele lava fonga mua fa tai fo imal tata po kalame radio Samoa le nei tu lao le aso fa tai tele a Samoa ila mai mo fa fonga mai fa malulua tu foi pe a fai wa si se leo ia po la fo se tala wale tau tamali ila fa fonga mai malu ave fale lo finangalo a fai fo ile o ele o le finangalo fa tasi leo i tata uma ia e anga tonu al tangata i lona manatu ia pe yo ia upu ai tata talo soifua moli atu lo soifua ma se maola mai ma le tau whafonga mua tau aulia le asolua o le vai asofou le alofa maleanga lei o le tua manu ia tele le weekend ve a whai o le a whianga e manisi o fufuanga le tātou atunuu i ei le puipuinga le ali i o tātou ainga uma po i atu mai ngā luenga ma o ngā whanau pa manu ia le tiuti a fonga mua ia ola le radio Samoa ia mau mātou tangata i le alofa maleanga lei o le tua so fa soifua. Soifua ma ia manuia le fionga ia le luma ia mai na vai e pe ona e fa funga tu iai ma e mai moa tu iai. I lana tautua mai lo tanto ofisa au tu i Samoa. Se ia ulia ia le vai aso asau i le alofa malanga leo le tua o taulunga na ia o le tanto filo inga i le so. O esi la fia e iwa te si male tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS ua toe wha sa fua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M ta la, male my cash e ala i le click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Wana o le whetu moana a onga amata po le Moana Stars ECE le a onga Samoa i Manrewa. Toa tusi lua tasi tolu, Weymouth Road, i tua ane o le ekalesia e whakasa i Weymouth. Mātou te tautua ma le wha maoni mo le whanau. A wā le whātau waina o le ngangana Samoa, anga nuu, whaasinomanga, ai maise leo le whaakerisiano o alo ma whanau o le atunu. E tolu sifulu i tūla e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga manunga atu. Lua sifulu i tūla e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga anga i lalo. E ta pena le whetu moana le tia le tai au. Whapea le tia o le awauli. Nappies ma wipes e ma wafua. Whafsotai mai loa mo se awanoa o lo walo. I le olu atasi, tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olu atasi, tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. O le awhamana tuina o le lima sfutau sanga o le ASP Polyfest i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima a Aprila o se whatasinga pitusili o na tele i le lalangi atoa. Ma o loa wanoa fo i lea e te mori mawina ai anga nu SS a le Pasifika. Anga iana i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. E te tari tonu ai. Mo pepa urufale pa o ma o loa taungo fie. Anga iana i le www.asppolyfest.co.nz. O le ASP Polyfest e whaasa ai se ava malosi. Paa po ni vapes. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. O le ua toi valu ma lawa minuto na tale o le July 5, tale whao, tala mai i antunu o le Pasifika, malela langi peon to pena mai elfal tu ya Miriama la to pomare e mo tu midingo lo fa tasi mal talenga ya ulungia pira peledanto le city cars i dai au kilani sifo ile pitono o Henderson ya wa fo ilia ya se fa manatu mo i tanto ile ngantu le fa ngol ding ve so o Amperila ya e pe o ya le tel mala no i ta vale lo mawa ile la tu talman tu ulungia ma no le fa yo le fa ma no fo lo sai tau alofa tu lava foi lele ia i le whaatutu ngatana wa iai lau talenga no le manulu. Ia moni fonga se o manu ai o le nganga foi le tata tia lo fa umalava i le au matutu o le nei vai tau o le tau manulu. A wai o le tūlanga manino lava ia o lo o ta fautua pe le ia le whaiva mapu ia i fuala au ono tūlanga o le manulu tele. Ia afia i wau o le tino. O tuanga lava ia e mole antu le sidika. I le nganga whaalo alu se manu mātou te mole tua, i le nganga whaafitai.
ia o mau le avanoa matou te fa'asoa atu ai fo le tulaga o le pisilisi a le fa'atautavale le silika ia i le mamalu tele o le tatua tunuu toe fa'afelo e tua le tatua tunuu e masani ai matua tina matua e no fale tonu folfaigaluega o tonu lau ta'avale ia o fialava lo e maua mai le tatou fa'asalalauga ia o maua amseu manu ona o ni au na fa'atauva'a e vae ma lima i le atunuu ia e tulaga o le fa'alogologo mai a o fa'alaulo atu le tulaga o le tautua a seu manu le nei vaega o le aso a le fo'o mai tauala seu manu mo faisina maliga o timuga le matou fo'i pitonui nei ia e tutusa lelei lava le tatou tala o le taua lautaliga ulugia ia o le maitau atu timu le aso atoa lenei timu foi le aso ata o lona uiga ia o le tripo a fuala au ma le fa'amata Ioe, o le tāua lea, ai o ngā foi mo tātou tonga la au foi lea, ko a ka pisi, ngai ko ngā la au whao fia fiola, ma le o tele le sua vai, o mai e, moli mai e le tua. Ia, whaafitai tele mo lo mātua mano, se manu, le foi le nganga whaafitai le tau tua mo le au nanga. Ia, ai langa o le tāte le i whaafilo i whaisi au, ia te whaafilo e tui i whaisi au o le tala le lei, ia o lo whapena o le tā whaauta o whaafale le manu, ia le tūlanga o le au te lenga o le ngā luenga whautua, ia na moli mai le tua wale nganga o le tangata ni sao whanga le malo le tua ia ai o le tono le tanto lo toa le nei vai aso moli atu le nganga whaafitai nei sa mo sa ave ta vale te ama le tonu ta vale se manu na ave nei vai aso ia ua whapena lava o na tali de lei le ngata ina o ma ta vale o ma cashback ia au isi foi sa moli mai lanto wo ia lau wa saini at fonta lima se lau e pe ia on failo atu le telo ta fa se launga tasi ale yari ngei au kilani nele West Auckland o lo talia i la to fa le tonu tongi ai talaf o lo yai le mato finance fa pitoa lava ia mo i la to o lo yai fa le tonu o le mo fa ia tali nisi finance ia awote no fa ia vala au malta numero le o lo o tasi o valu fitu o lo fitu lua mo mo yai ulungia mo le tafso ta inga la finance fa pitoa nei awal vai tau tonu al ne se manu le o mana o mia ai tanto falta vale ia ono vai tau fa solo atu le tau maluluma le leanga o le tau e lo to e mana o mia tu na fa nau di tonu ma maluluina au tau foi pa o ta vale pe tau ton fiti rafi ia wa fa longo tu longo pa o nga se ma se pa o lo no winga o tau na ave fa sindia ne ba fa tuanga pe fa sta val fo ia pe te fa tau nisi me fo wa va ga na fa tuanga ia o le tele mano no ia tatou van la po o lo iai a Toyota Stima Nissan Serena ia o tatou Toyota yes o lo ia tatou Toyota tai sulon formal tai fulu ia a lo fa pena foi ona so soniatu ia tulango tatou fowili tulango tatou fowili o le tele o tatou fowili o fa tau vina le tele dei o le fa tau loko a se manu ono tulango tatou fowili le fa tau vai tono New Zealand le nganga le o le lava o lo wangi to nei tangata na mi re fo au le pole to ingo fo do fluff lua fe lu fulua ngai mai lua fe lu fulfa ia o lo mau o mata vale nei le ngata le o lo tele foi mano no e tatou foto o tau nu mai i so se fo sanga ese sport car o nai televo ia o ni ngalo vala o mai tatou numero na fa iro atu ia wa so sale le mo le tanga timunga le la tatou ngai ti ai ia o le ni vaenga e se o ia ilunga le tele ia o nisi vaenga o lo tanga fai tatou le sene nei le liwa tatou le sene Samoa a o le si foi vaenga taua o no fo lo le sene o nai ai le condition foi le volte stride a o lo fa penal na mia ia vala mai ulungia o lo foi no so so ni atu tu langa o tatou le sene tasi amata mai ale lena se tau fu le sene talia ia tatou le sene Samoa vitua tatou tavale o lo fai na tanga tatou le sene Samoa pe fa penate malanga mai mo e pa wale mea i sau income so so ni il fa tu peino la tavale fo tulango lo ye tatou finance lo sau la vol fitu mo le val pasene pe lela provide ia a to mau al sul lima ia tu los food ta ia in fa le tono tatou credit o ye terminate ta vale uma lava ka kruma ia watu fatasi ma le warranty ma le insure e pui ela ta vale lungo le tele nei te o la vea ia ma fai alto e sui se sta val fo ia pe fa pe la vea le anga tanto ta vale ia o vainga ta o le na mo lo silfia mo le anga ia tu le dei va yaso ia ile a fa amtanga fo aprila le tatu tu va ia ia o tatu tu lata lava i vai tau finga ta o no tu langa fa le tonu le tau ia o le lava ta longo tu mas fa a mo lo se tala ia longo mai ulungia le tatu numero nau fa lo atu o le olu tasi o valu fitu lua pe te ngai sa mai lava le tatu e tres o le tasi lua Lincoln Road te mau ia le tu ma le nanga le sirika ma le pulenga
ia mai se le ofo ina to ma to le tu ai mo o Samoa mo le tu le fa te se manu ko ba tu no le tatu ala leo o lo mo foi lavo na baua ia tatu fa tau vai so uma i le nganga fa aftai leo le pulenga i nai tu o le tatu ngā venga mo le atu Samoa lo to wola fa ngol nei vai aso ai lo fa tele atu lungia mo le fa so songa ne ia fiafi to so i fo mai manu so ban lo fa tele atu le telenga ia lungia pira pela dan to wa vela vo ia mafunga tombol molina o le tautumara unanga ale city cars i dai le tasi lua pa tasi tolu fa Lincoln Road i Henderson walau ye le lua tasi lima vanuiva lua fitu po le ovalu se lau lua fitu tolu vanu fitu o lea ua toe lua ne minute o na tale o le July fa Malo soy fua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasi lima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa. Te tele mo le mafutanga e pe o le iei mai le awoli ana le ila sa mo se iuli me fo le di vaingo le fiafi se upu o le tautamali i le tātou mafutanga poto le tautai e le teimi sasi e lana va ai alofa le tua ma pui pui lo tātou tunu i whemalanga inga i lunga wala tele vavave i le reifo i a so tofi a misilanga antu le aso antai au ina ia uli masao le whianga iai ia ma tātou sa fo i lunga wala tele vavave au wha muli mai nei o tātou tau a inga tala i antunu o le Pasifika malalangi le July fa so yel no foi le fianga ya le a tau savea ya mo le polo kalame nga ngai fo faiva se yo le July fitu le po anani manuia le fiavi manu tua o voila